Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer srid-nneɣ, ɣer srid n wass-akini, seg Tizi Uzzu, i lweqt ideg tura akka i tebda temlilit gar terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, d akini deg unnar umenzu n November, akk d tin n Ṣawra, la JS Ṣawra, la JS Ṣawra quatrième position, la JSK tettabaɛ-itt s yiwet tneqqiṭ deffir la cinquième position. Ihi ass-akini i d-mlalent, ad d-mlalent deg unnar umenzu n November, d acu kan, à huis clos. À huis clos, ula akkenni, malgré ça, xas yella le huis clos, yettwazeyyer, même nekkni ur nezmir ara ad neḥḍer. Ad d-iniɣ kan, yella tirebbuyaɛ i d-ikecmen tarbaɛt n la JSK, ad nehḍer kan f la JSK, yella Benbuṭ, Bellali, Suyad, Tizi Buɛli, Zeɣdan, Kaira, Bunwa, Ɛeddadi, Ben Sayeḥ, akk Banuḥ, akked Belɣerbi. D tagi i d tarbaɛt i d-ikecmen ɣer unnar umenzu n November bac ad telɛeb contre la JS Ṣawra. Donc, ad ɛiwdeɣ aniwi: Benbuṭ, Bellali, Suyad, Tizi Buɛli, Zeɣdan, Ben Cɛira, Bunwa, Ɛeddadi, Ben Sayeḥ, akked Banuḥ, akked Belɣerbi. Ma d les remplaçants, yextar-iten-id le coach Hubert Velud, Ḥadid, Tafni, Ḥamrun, Makidac, Iratni, Lɛurfi akked Ayt Ɛebdeslam. Tebda temlilit seddaw usemmiḍ, yella usemmiḍ ass-akini dagi di temdint n Tizi Uzzu, u diɣenni yettili-d ugeffur i tikkelt ar tayeḍ. Uqbel ad tebdu temlilit akini, yella-d, teɣli-d yiwet lḥemra n waman ɣef temdint n Tizi Uzzu. Ma d tura yetteddu ad d-yeffeɣ cwiya yiṭij, gar yiṭij d ugeffur. Donc, ad d-iniɣ kan, akka, ṣebret-aɣ dqiqa neɣ snat, ad ken-nbranci ɣer ṛṛadyu n Tizi Uzzu, anda ad d-teslem i les commentaires i d-xeddmen dinna sin les commentateurs i ixeddmen la couverture i ṛṛadyu n Tizi Uzzu, wakini d Akli Belǧudi akked Ɛli Abri, anda d nutni i ara d-ixedmen le direct. Donc, neṭleb i yiwen responsable n la radio, nenna-yas ma ulac aɣilif ad d-nuqem, yeḥḍer Mass Ɛli Abri, nenna-yas ma ulac aɣilif, abrid nniḍen, u diɣenni ticki ara d-yili akka, surtout le huis clos, nnan-d ulac fell-as, donc ad d-nesɛeddi, ad ken-nbranci directement ɣer ṛṛadyu n Tizi Uzzu. Surfet-iyi kan, ad d-qeɛdeɣ, ad ṭṭfeɣ la photo n Ɛli Abri, d netta i d akka d-tettwalim dakini. Donc, d Ɛli Abri akked Akli Belǧudi, malheureusement, ur sɛiɣ ara daki la photo n Mass Belǧudi, ad tt-id-nawi la prochaine fois, ad tt-id-nax, bien sûr, d nutni i ixeddmen la couverture. Donc, voilà, tedda-d akka tettwalim la fréquence la radio, ma tessawḍem ad tt-id-teṭṭfem, ma ulac tzemrem ad tt-id-teṭṭfem syakini. Ad ken-branchiɣ directement ihi ɣer ṛṛadyu n Tizi Uzzu, srewt-as-id. Lameɛna terbaɛt n Ṣṣawra, Ssaɛdi, dqiqa tis 7, dima ulac ɣer ulac gar snat n trebbuyaɛ. Ddabex tura d-yuɣal ar tlemmast n wannar, yessufeɣ-it-id uɛessas ucebbak, iwumi ar Bellali yuɣal-d ar Bunwa, Bunwa yekkes-as Qeddur Belǧilali. Ddabex ɣer imyurar, yerra-t-id Bunwa. Bunwa yefka-tt i Ɛeddadi, Ɛeddadi di tlemmast n wannar acu ara yexdem, yiwet n ẓẓedma i lfayda n terbaɛt n la JSK. Ɣef lǧiha tazelmaḍt, Zeɣdan, Zeɣdan ar ɣur-s ddabex, Banuḥ, Banuḥ ɣur-s ddabex, yefka-tt i Zeɣdan, Zeɣdan d acu ara yexdem, yessufeɣ ddabex, d Lameɛna tiyita n teɣmert tamezwarut di temlilit i lfayda n terbaɛt n la JSK, mbeɛd mi amḥaddi n terbaɛt n Ṣṣawra yessufeɣ ddabex-agi, tiyita n teɣmert, tiyita n teɣmert ad d-iwet. Ad d-iniɣ kan wid i d-isellen, ma tzemrem ad d-tessiwlem akken nwulef, wa ad d-tawim ɣef la JSK, ɣef iɣeblan-is, ɣef wayen akk i d-iḍerrun, tzemrem ad d-tessiwlem. Tzemrem ad d-tessiwlem, nniɣ-awen, wa ad d-tawim, siwlet-d ar s Viber, s Viber i axaṭer yessehel-aɣ bac ad ken-id-nesɛeddi. Alors, 07 72 13 88 88. Ad ken-rreɣ ar, donc, ar ṛṛadyu n Tizi Wezzu. Ad d-yerr Ɛessas Ucebbak Ssaɛdi n terbaɛt n Ṣṣawra. Am akken d-nniɣ, tarbaɛt n Ṣṣawra tennum txeddem igemmaḍ igerrzen dagi di Tizi Wezzu. Yessufeɣ-d ddabex ar zdat i Yumi. Amḥaddi n terbaɛt n la JSK, lameɛna yuɣal-d ar uṭṭun wis 13 n terbaɛt n Ṣṣawra, Semmaḥi. Semmaḥi, lameɛna ddabex yeffeɣ, tiyita n tnalit i lfayda n terbaɛt n Ṣṣawra, mbeɛd yerr iman-is Zeɣdan, yessufeɣ ddabex umenṭag n terbaɛt n Ṣṣawra. Dqiqa tis 9, dima ulac ɣer ulac. Ddabex limir yexdem. Yessufeɣ yiwen n ddabex ar zdat, Suyad. Suyad yerra-d ddabex i Yumi. Mazal amɛebber gar imyurar n terbaɛt n snat n terbuyaɛ. Mazal ddabex ar imyurar n terbaɛt n Ṣṣawra i Yumi. Bellayli, Bellayli s uqerru, Ɛessas Ucebbak, Usama Bambuṭ. Dqiqa tis 9. Ddabex ar Tizi Buɛli. Mazal ddabex yettnadi ɣef imeddukal-is. 9 n dqayeq i iɛeddan si lweqt n uḥric amenzu, mazal agmuḍ ulac ɣer ulac gar snat n trebbaɛ. Ddabex di temḥaddit n terbaɛt n la JSK, Ben Sayaḥ, Ben Sayaḥ, iruḥ-as ddabex, mazal amɛebber di tlemmast, Ɛeddadi lqebṭan n terbaɛt n la JSK ass-agi. Acu d-yenna unefray n temlilit, yenna-d tiyita timserreḥt neɣ tiyita n tlalit i terbaɛt n la JSK i Bilayli, Bilayli ay yetturaren si lǧiha tayeffust ass-agi. Bilayli qbala ɣer zdat, ɣer umyurar Belɣerbi, Belɣerbi yeɣli di lqaɛa. Acu d-yenna unefray n temlilit, ad yesfaydi s tiyita timserreḥt i lfayda n terbaɛt n la JSK i umyurar Bilayli. Tiyita timserreḥt ara igerrzen i terbaɛt n la JSK, ma yella furṣen-tt, imi aṭas n tikkal tarbaɛt n la JSK tettawi-d iswiyen s tiyitiwin timserrḥin, aladɣa di temlilin iṣeɛben, di temlilin iweɛren. Sin n yimḥaddiyen n terbaɛt n Ṣṣawra i yettheggin iman-nsen neɣ ad sqeɛden lḥiḍ n temḥaddit, ad ttmeslayen akked uɛessas-nsen Saɛdi, dɣa ay sqeɛden lḥiḍ imḥaddiyen, sin imyuraren n terbaɛt n la JSK, uṭṭun wis 13 si tama n terbaɛt n la JSK, Zeɣdan, amḥaddi azelmaḍ, akked Ɛeddadi, sin imyuraren i yellan zdat n ddabex. D anwa deg-sen ara d-yewten tiyita-agi timserreḥt i terbaɛt n la JSK, yeḍra d Ɛeddadi neɣ d Zeɣdan? Ɛeddadi yeǧǧa-tt i Zeɣdan, Zeɣdan s uḍar-is azelmaḍ, yelha mliḥ ddabex-agi, wa d-yuɣal sɣur imḥaddiyen n terbaɛt n Ṣṣawra. D acu, anefray n temlilit isekcem-d iman-is, yenna-d d tiyita timserreḥt i lfayda n temḥaddit n terbaɛt n la JS, terbaɛt n Ṣṣawra, ara d-yewwet uɛessas ucbak Saɛdi. Akka, dqiqa tis 11, dima ulac ɣer ulac gar snat n trebbuyaɛ. D Saɛdi ara d-yerren ddabex ɣer tlemmast n unnar. Yewwet-d ddabex Yumi, imḥaddiyen ar umenṭag n terbaɛt Masɛudi, lameɛna mazal ddabex yeṭṭef-itt-id Usama Bambuṭ. Tarbaɛt n la JSK yewwi-d fell-as ad texdem leḥder zdat imenṭagen ifazen n terbaɛt n Ṣṣawra, ma medden kan da Belǧilali, Semmaḥi, Zaydi, d imyuraren ifazen di tmenṭagt-agi n terbaɛt n Ṣṣawra. Ddabex yessufeɣ-it-id uṭṭun wis 4, Ɛayeb Muḥemmed, d tiyita n tnalit i terbaɛt n la JSK. Deg netturar dqiqa tis 12, dima ulac ɣer ulac gar snat n trebbuyaɛ. D amyurar Bellayli ad d-yerren tiyita-agi n tnalit i Yumi, i Belɣerbi. Belɣerbi mazal ddabex ar ɣur-s. Yettemɛebbar gar tlata imyuraren n terbaɛt n Ṣṣawra, kksen-as ddabex uṭṭun wis 29, Ḥamya. Ḥamya ar zdat i Yumi, ar wuṭṭun wis 29, Mesɛudi, Mesɛudi zdat Tizi Buɛli. Mazal ddabex ar ɣur-s. Yettnadi ɣef yimdukal-is, yefka-tt i wuṭṭun wis 10, Qeddur Belǧilali. Belǧilali yuli ɣer zdat i Yumi, yettnadi daɣen, yufa-d uṭṭun wis 12, syin akin f lǧiha tazelmaḍt, yessufeɣ-itt-id umḥaddi Suyad, tiyita n tnalit i lfayda n terbaɛt n Ṣṣawra deg netturar, nniɣ-d dqiqa tis 12, yiwen la retrait, imenṭag n terbaɛt n Ṣṣawra, lameɛna d Suyad i d-ikksen ddabex tura ɣer Banuḥ. Yettnadi ɣef imeddukal-is, lameɛna afran n temlilit yenna-d tiyita timserreḥt i lfayda n terbaɛt n la JSK, mbeɛd mi amḥaddi n terbaɛt n Ṣṣawra yesseɣḍel Banuḥ, tiksfar unefray n temlilit, tiyita timserreḥt am akka d-nniɣ, deg netturar dqiqa tis 13, 0 ɣer 0. Ddabex ɣer Bunwa. 0 ɣer 0 gar snat n trebbaɛ, ddabex ɣer deffir ɣer Tizi Bouali. Tizi Bouali yettnadi lemɛawna, yuɣal ɣer tlemmast ɣer Suyad, ay yetturaren ass-agi deg umkan n Saɛdu Nabil. Qbala ɣer Zeɣdan, si lǧiha tazelmaḍt, yefka ddabex-ines qbala ɣer zdat ɣer wanda yella umenṭag Banuḥ. D acu Banuḥ yeǧǧa ddabex-agi neɣ ur yeqḍiɛ ara ddabex-agi, ddabex-ines iruḥ qbala d tanarit i lfayda n terbaɛt n Ṣṣawra. Midaḥi Usama ad iwet tiyita-agi n tlalit si lǧiha tayeffust ɣer tlemmast, anda yella Bubkar. Bubkar yessekcem-d iman-is umyurar n terbaɛt n la JSK, ɛadda di lqebṭan n terbaɛt n la JSK ass-agi, yenna-d tiyita ur nlaq ara i terbaɛt n Ṣṣawra s lemɣawla. Ɣer zdat, d acu anefray yeḥbes urar i tikkelt n tiyita timserreḥt i terbaɛt n la JSK, neɣ terbaɛt n Ṣṣawra. I d-yenna unefray Mass Aɛrab ara yesselḥayen timlilit-agi ass-agi akked imɛawnen-ines Byuḍ Ḥamlawi d unefray wis rebɛa, wagi Ucakir. Ddabex ɣer temḥaddit, terbaɛt n la JSK, terbaɛt n Ṣṣawra, surfet-iyi, ɣer zdat. Ma lexla terbaɛt n Ṣṣawra, d acu n umyurar Ben Cɛira di tlemmast. Ben Cɛira iruḥ-as ddabex qbala ɣer temḥaddit n terbaɛt n Ṣṣawra, Qeddur Usama yuɣal ɣer uɛessas-ines Saɛdi. Saɛdi qbala ɣer zdat, ɣer umenṭag n terbaɛt-agi, Belǧilali, d acu iruḥ-as ddabex, wa d iruḥ qbala ɣer umyurar neɣ aɛessas ucbak n terbaɛt la JSK s lemɣawla ɣer zdat. Imir terbaɛt la JSK d tiyita-agi n parabura neɣ tiyita-agi timserreḥt di tlemmast n Bunwa. Bunwa yesɛedda ddabex-ines ɣer zdat, ur iɛedda ara ɣer Ben Cɛira neɣ Ɛeddadi. Qbala ɣer lǧiha tayeffust. Yusa-d syenna Ben Sayaḥ. Ben Sayaḥ yessufeɣ ddabex qbala ɣer Banuḥ akked Belɣerbi, yewweḍ ara ddabex ɣur-s, yerra-t-id Ben Cɛira di tlemmast, i Bunwa, Bunwa s uqerru. Iruḥ-as ddabex, yerra-t-id uṭru wis 26, lqebṭan n terbaɛt-agi n Ṣṣawra Ḥamya, d amyurar n tlemmast n wannar, d acu yeɣli di lqaɛa, Mass Aɛrab yenna-d Bilayli yexdem lfalṭa, yexdem lɣelṭa, u tiyita timserreḥt i terbaɛt n Ṣṣawra. Terbaɛt n Ṣṣawra, ass-agi nezmer ad d-nini Yamin Buɣrara, d tagnit nniḍen, ilaq ara ad yexṣer imi iruḥ-d i wakken ad yuɣal xerṣum ssumɛa, d almi i ɣ-neẓra timlilit-nni xeṣren akken s ugmuḍ meqqren, 4 yiswiyen ɣer 0 zdat n terbaɛt Yusma, mbeɛd syenna yerbeḥ timlilit zdat n terbaɛt n Biskra 2 ɣer 1, u yemɛadal deg yiwet n temlilit daɣen n terbaɛt n Muludya n Wehran, 1 yiswi ɣer 1, d ayen i yeǧǧan yeɛni igmaḍ-agi n terbaɛt-nnes, yeɛni ur ɛǧiben ara ama i ṭṭerf n terbaɛt-agi n Ṣṣawra, ama terbaɛt n Ṣṣawra, d ayen yeǧǧan ass-agi, xas ulamma yeɛni Yamin Buɣrara yettwassen yeɛni s stratégie n temḥaddit, yeɛni yetturar stratégie défensive, yetturar, yessker aṭas ɣef temḥaddit. Ad d-faqen ass-agi, ilaq ad d-faqen ass-agi imyuraren n terbaɛt. Slaɣmayen-ines, ddabex di tlemmast ɣer Bunwa, Bunwa yewwi ddabex ɣer tlemmast, yettnadi lemɛawna, ulac wa d-yawin ddabex-agi, Ɛeddadi yella yebɛed, yuɣal ɣer taggara ɣer Ḥamya, Ḥamya yewwi ddabex di tlemmast, d amɛebbar meqqren, netta akked Bunwa, taggara Bunwa. Allô? Allô? Azul, anwa i d-isawalen? Azul, azul, ça va? Ça va, lḥemdullah, i kečč, ça va? Labas. Amek? Labas. D acu ara ɣ-d-tiniḍ? I keččini, ça va? Ça va, lḥemdullah. D acu ara ɣ-d-tiniḍ? Labas. Labas. Ah bah, très bien. I kenwi? Ça va, lḥemdullah. Isem-is la JSK, isem-is la JSK. Pour attaque, f l'attaque. Wallah. Di 18. Di 18, Ṣṣawra, Ṣṣawra. Ouais, ouais. Ḥemmlen zi Ṣṣawra. Ṣṣawra. Oui, oui. Isem n texte, ad teslem isem-is, ad teslem f Qeddur Ben Jilali. Ben Jilali Yuma. Yumi. Yumi. Oui. Yumi. Yumi. Yumi, wayeḍ, Yumi. Ur k-in-selleɣ ara mliḥ. Sfehm-d d acu i tebɣiḍ ad d-tiniḍ. Parce que le match yetteddu, le match yetteddu, ilaq ad s-nsel. Nniɣ-ak, teslem, isem-is, Ṣṣawra, teslem f Yumi, di l'attaque, teslem f Yumi, Qeddur Ben Ah, truḥ. Surta, ad nwali, ad nẓer lmatch, d acu i d-yellan. Ikuti, surta kan dqiqa, ad nerr la radio. Bounou, cwiya ddabex, 80 n yinuren n terbaɛt n la JSK, inuren n terbaɛt n Ṣṣawra ṭṭfen imkan-nsen akken ilaq di tlemmast n wannar. Ḥerṣen-tt, d ayen i yeǧǧan tarbaɛt n la JSK ur d-tufi ara iberdan amek ad taweḍ ar ɛessas ucebbak n terbaɛt n Ṣṣawra. Ddabex tura, Belaili ar zdat, lameɛna yezwar-d ɛessas ucebbak, yezwar-d Belɣerbi. Qeddur Belǧilali ddabex tura akka ɣur-s, yuɣal-d ar wuṭṭun wis 13, Zaydi Smaḥi. Smaḥi d acu ara yexdem? Mazal ddabex ar ɣur-s, Yumi yettnadi ɣef imeddukal-is, yufa-d Mesɛudi. Mesɛudi zdat-s ar wuṭṭun wis 19, Zaydi. Zaydi. Yessufeɣ ddabex ar tiyita n tlalit, dqiqa 29, dima ulac ɣer ulac gar snat n trebbuyaɛ. Wagi d-tura seg-na terbaɛt n Ṣṣawra, bla ccek, truḥ-d ar Tizi Uzzu, wakken ad texdem agmuḍ igerrzen. Ma nwala asleɣmay n terbaɛt n Ṣṣawra, Yamin Buɣrara, yenu. Allô? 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 Oui. Allô, oui. Allô? Oui, azul a Dda Muḥ. Azul, d acu i tebɣiḍ ad t-id-tiniḍ? Ur ttɛeṭṭil ara, ur ttɛeṭṭil ara, parce que la lmatch smeḥsisen-as-id wiyiḍ. Ur k-in-selleɣ ara, ṣṣut-ik, ɛiwed-aɣ-id mbeɛd, mbeɛd. Allô? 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 Ɛiwed-aɣ-id mbeɛd, ɛiwed-aɣ-id mbeɛd, yettkupi-yaɣ ayen la communication. Ɛiwed-aɣ-id mbeɛd. Ṣaḥa. Merci. Merci. Ɛayeb Muḥemmed, Ɛayeb Muḥemmed ɣer tlemmast, ɣer wuṭṭun wis 12 Mḥaddi. Ṣṣawra, srid ɣer zdat. Ẓẓma lexdeɛ terbaɛt neɣ ttnatin wakken ad xedmen ẓẓelmat ɣer wuṭṭun wis 26 Ḥamya, Ḥamya i Mesɛud, i Mesɛud, ɣer Ḥamya, i tikkelt nniḍen yekcem-d iman-is, Belaili, yessufeɣ ddabex-agi, d acu, anefray n temlilit-inna d tiyita n tlalit i lfayda terbaɛt n Ṣṣawra, wuṭṭun wis 12 ad d-iwten tiyita ilmeẓyen n Ṣṣawra. Qbala ɣer zdat, ɣer Ḥamya, Ḥamya. Ben Cɛira, Ben Cɛira yessufeɣ ddabex ɣer tlemmast. Anda yella Belɣerbi, Belɣerbi yexdem lɣelṭa. Yessufeɣ anefray n temlilit tiyita ur nlaq ara i terbaɛt n Ṣṣawra. Bubekar. Ad iwet tiyita-agi di tlemmast ɣer wuṭṭun wis 10, Belǧilali. Belǧilali ɣer wuṭṭun wis 12, Mḥaddi azelmaḍ, Qaddur Usama. Qaddur Mḥaddiyen, ur yettɛedda ara zdat n Ben Cɛira akked Bunwa. Ben Cɛira yerra ddabex i Belɣerbi, Belɣerbi iruḥ-as ddabex i Belɣerbi, yerra-t-id umyurar Ɛayeb Muḥemmed n terbaɛt n Ṣṣawra ɣer wuṭṭun wis 13. Wagi d amyurar Semmaḥi. Iruḥ-as ddabex Bunwa, yekkes ddabex-agi ɣer Ben Sayaḥ, Ben Sayaḥ. Iruḥ-as ddabex, acu d-yenna unefray, tanalit i terbaɛt n la JSK. Dqiqa tis 22. Ben Sayaḥ s lemɣawla ɣer Bunwa. Bunwa yewweḍ-it-id umyurar wuṭṭun 13. Semmaḥi, ẓẓma lexdeɛ terbaɛt n Ṣṣawra, iwerɛa mliḥ ddabex-agi. Semmaḥi ɣer wuṭṭun wis 19. Zaydi, Zaydi, iɛedda, iwɛer n terbaɛt n yilmeẓyen n Ṣṣawra. Wa anefray n temlilit yessufeɣ tiyita timesraḥt i terbaɛt. Ini-as ḥbes urar imi yella umyurar. Lqaɛa yessuter tura ɣer umejjay n terbaɛt la JSK akken ad yekcem ɣer wennar, wa ad idawi amyurar Ben Sayaḥ, ameṭṭag n terbaɛt la JSK yeɣlin yettwajraḥ, ncallah salamat i umeṭṭag n terbaɛt la JSK, Ben Sayaḥ. Nniɣ terbaɛt la JSK yeṭṭfen amḍiq wis 5, 16 n tneqqiḍin. Terbaɛt n Ṣṣawra teṭṭef amḍiq wis 4, 17 n tneqqiḍin. Yiwet n tneqqiḍt kan gar-asent, d amɛebber meqqren anta ara d-yalin, la JSK akken ad tekfu tallit-agi n rrwaḥ xerṣum deg imeḍqan-agi imezwura, tlata imeḍqan imezwura, u d iswi daɣen n terbaɛt-agi n Ṣṣawra d ayen yeǧǧan timlilit-agi tewɛer mliḥ. Belaidi, lǧiha tayeffust. Asufar yettɛawed tiyita-agi, yeffeɣ umyurar yettwajerḥen. Tizi Buɛli ɣer tlemmast, ɣer Suyad, Suyad i Ben Cayraq. Ben Cayraq, voilà ɣer zdat, ɣer Ɛeddadi, Ɛeddadi yewweḍ ɣer ddabex ɣur-s, yerra-t Buciba. Buciba ɣer uṭṭun wis 22 Bubker. Iruḥ-as ddabex Bubker, d acu iruḥ lǧiha tayeffust. Qaddur Usama, Qaddur Usama, yewɛer ddabex-agi, yezwar ddabex mliḥ, u yeffeɣ-d uɛessas. Wagi, Ben Buṭ, ad d-ikksen ddabex-agi srid ɣer lǧiha tazelmaḍt, sina, Zeɣdan, Zeɣdan ɣer tlemmast i Bunuwa, Bunuwa ɣer lǧiha tazelmaḍt, ayeffus, Manuḥ. Manuḥ yettaweḍ ɣer ddabex ɣer ɣur-s, ad yessekcem iman-is Umḥaddi, Ɛayb Muḥemmed ad yessufeɣ ddabex-agi qbala ɣer tnalit i terbaɛt n la JSK. Zeɣdan iruḥ ad d-iwet tiyita-agi n tlalit. Si lǧiha tazelmaḍt, qbala ɣer wanda yella umyurar Banuḥ. Banuḥ yeṭṭef ddabex, yelha ddabex gar Banuḥ zdat-s sin imḥaddiyen n terbaɛt n Ṣṣawra, yessufeɣ-d ddabex, d acu iruḥ-d ɣur-s umḥaddi Bubker. Ad d-yessufeɣ ddabex-agi ɣer zdat, yerra-t-id Bunuwa. Bunuwa yerra-d ddabex, ibeddel tama qbala ɣer Ben Sayaḥ. Ben Sayaḥ yeṭṭef ddabex i 18 n lmitr, Ben Sayaḥ yefka ddabex-ines i Ɛad neɣ i Bilayli, Bilayli iwet ddabex, d acu yuɣal-d sɣur tamḥaddit n terbaɛt n Ṣṣawra. Ẓeḍma leqḍaɛ, yegzem-itt-id umḥaddi Tizi Buɛli. Tizi Buɛli, acu ara yexdem? Tizi Buɛli, mazal ddabex, yenna d tanalit i lfayda n terbaɛt la JSK, 24, 25 dqiqa i iɛeddan. Yiwen i terbaɛt la JSK, yiwen, neɣ ulac i terbaɛt la JSK, ulac i terbaɛt n Ṣṣawra. 25 dqiqa mazal d amɛebber di tlemmast n unnar, ddabex axtinarri-tt-id gar imyurar n snat n trebbuyaɛ. Ddabex tura akkagi ar Yumi, ar uṭṭun wis 19, Mesɛudi, Mesɛudi d amḥaddi n terbaɛt la JSK i tt-id-yerran ar zdat. Ma ddabex tura Bunuwa, Ben Cɛira, Ben Cɛira acu ara yexdem, yettnadi ɣef imeddukal-is, yufa-d Ben Sayaḥ. Ddabex, Ɛeddadi, Ɛeddadi, Ɛeddadi yuli ɣer zdat, yiwet n ẓẓeḍma, acu ara yexdem, yefka-tt syin akkin i Banuḥ, Banuḥ yufa-d Zeɣdan, Zeɣdan acu ara yexdem, yiwen la retrait, lameɛna tiyita n teɣmert tis snat di temlilit, mbeɛd mi amḥaddi n terbaɛt n Ṣṣawra yessufeɣ ddabex-agi, tiyita n teɣmert tis snat ara d-yerr Ɛeddadi. Imḥaddi n terbaɛt, imyurar n terbaɛt la JSK qrib ulin-d i merra, siwa Blayli akk Tizi Buɛli i yeqqimen ɣer deffir neɣ Ben Cɛira. Yessufeɣ ddabex Ɛeddadi, acu i d-yenna unefray n temlilit, acu i d-yenna unefray n temlilit, tiyita n teɣmert tis tlata, i lfayda n terbaɛt la JSK. Dima d Ɛeddadi ara d-yessufɣen ddabex, d acu ara yexdem, yessufeɣ ddabex, dima d amḥaddi n terbaɛt n Ṣṣawra i d-yessufɣen ddabex. Tiyita n tnalit i Yumi, lfayda n terbaɛt n la JSK, yerra-tt-id Zeɣdan, ha Bunuwa, Bunuwa yefka-tt-id i Zeɣdan, Zeɣdan Bunuwa, yettnadi ɣef imeddukal-is, yufa-tt syin akkin Ben Cɛira, di tlemmast n unnar, i Yumi, yuli-d ar zdat, yerra-tt-id i Bunuwa, Bunuwa yettnadi ɣef imeddukal-is, yerra-tt-id syagi ɣef lǧiha tayeffust i Ben Sayaḥ, lameɛna ur d-yewwiḍ ara ddabex, yerra-tt-id umḥaddi n terbaɛt n Ṣṣawra. Sufɣen ddabex ɣer tlemmast n unnar, Yumi, uṭṭun wis 29, Mesɛudi. Mesɛudi mazal ddabex, tura yuɣal-d ar Suyad. Suyad acu ara yexdem? Tizi Buɛli. Tizi Buɛli i Yumi, yettnadi ɣef Blayli, ala, yerra-tt i Suyad sihin akkin. Di tlemmast n temḥaddit, Bunuwa, i d-yuɣalen almi d talemmast n temḥaddit, yuli tura di tlemmast n unnar, Yumi, yefka-tt sihin akkin i Belɣerbi, lameɛna yekkes-as-d ddabex umḥaddi n terbaɛt n Ṣṣawra, yuɣal ddabex dima d amɛebber meqqren gar snat n trebbuyaɛ, Suyad, Ben Cɛira. Iḍegger ddabex-ines ar zdat i Yumi, Ben Sayaḥ, gar sin imḥaddiyen di tlemmast n temḥaddit, lameɛna ddabex-ines gar ifassen uɛessas ucebbak, Ssaɛdi n terbaɛt n Ṣṣawra, 27 dqayeq. Dima ulac ɣer ulac gar snat n trebbuyaɛ, iswi nniɣ-d bexlaf tin akkenni n Tizi Buɛli di dqiqa-nni timezwura, ddabex tura yerra-t Yumi, uṭṭun wis 25, Buciba. Buciba, uṭṭun wis 13, Smaḥi. Smaḥi mazal ddabex, acu i d-yenna unefray n temlilit, tiyita timserreḥt i lfayda n terbaɛt n Ṣṣawra, mbeɛd mi amyurar Zeɣdan idegger uṭṭun wis 19 n terbaɛt n Ṣṣawra Zaydi. Ddabex ar yimiren n terbaɛt n Ṣṣawra, mazal ur d-rrin ara ddabex. Dqiqa tis 28, dima ulac ɣer ulac. Anefray n temlilit yessutur deg yimyuraren ad wten ddabex deg umkan i d-tella lfalṭa ɣef yimyuraren n terbaɛt n Ṣṣawra. Tura kan akkagi ara d-rren ddabex d uṭṭun wis 25, Buciba Yumi, syin akkin i umeddakel-is Buciba, ddabex ar ɣur-s, ar uṭṭun wis 19, ma Zaydi Smaḥi. Smaḥi mazal ddabex ar uṭṭun wis 13. Uṭṭun wis 4 tura ddabex ɣur-s Ɛayb Muḥemmed. Yettnadi ɣef yimdukal-is, mazal uṭṭun wis 25 Buciba, ddabex ar ɣur-s. Yumi ar uṭṭun wis 12, Ḥeddur, yessufeɣ ddabex-ines ar zdat, lameɛna Suyad yerra ddabex almi d uṭṭun wis 13 Smaḥi. Smaḥi yettnadi ɣef yimdukal-is, Yumi yefka syin akkin. Uṭṭun wis 19, Smaḥi. Smaḥi mazal ddabex ar ɣur-s. Netta d Zaydi, yeddawar ddabex akken ilaq gar sin imyuraren-agi, lameɛna d imḥaddi n terbaɛt n la JSK i d-yerran ddabex, Ben Cɛira, Ɛeddadi, Ɛeddadi yekkes-as-tt-id umyurar n terbaɛt n Ṣṣawra, yuɣal-d almi d uṭṭun wis 4, Ɛayb Muḥemmed. Yettnadi ɣef umeddakel-is syin akkin, Qeddur, neɣ Meddaḥi. Meddaḥi d-yerran ddabex ar zdat, lameɛna uɣal-d ddabex almi d imyuraren n terbaɛt n la JSK, Banuḥ, Banuḥ ɣur-s ddabex, acu ara yexdem? Yettnadi ɣef yimdukal-is, Bunwa di tlemmast n wannar. Yuɣal-d almi d Ɛeddadi, lameɛna iɣḍel-it umḥaddi n terbaɛt n Ṣṣawra, anefray n temlilit yenna-d ad ikemmel wurar, ddabex ar Bellayli, Ben Sayaḥ, Ben Sayaḥ acu ara yexdem? Gar yiwen umyurar zdat-s, yessufeɣ ddabex ar zdat Yumi Belɣerbi, yefka-tt syin akkin i Ɛeddadi, di lmarj n lmitrat, yiwet n tyita nnig ufeggag ufella uɛessas ucebbak, Saɛdi, d yiwet n tyita yelhan, lameɛna daɣen tagnit n yiswi i yesruḥ tura Ɛeddadi di dqiqa-agi tis 30. Tagnit i yesruḥ Ɛeddadi di dqiqa tis 30, tiyita 5 lmitrat u 50 i terbaɛt n Ṣṣawra, Saɛdi Zakariya d aɛessas ucebbak n terbaɛt n Ṣṣawra, d amyurar aqdim, neɣ d aɛessas aqdim n terbaɛt n Olympique Lemdiyya, 23 iseggasen d amyurar, d aɛessas ilemẓi n terbaɛt-agi n Ṣṣawra i d-iruḥen, i d-nniɣ, di juillet 2019 ɣer terbaɛt-agi n yilmeẓyen n Ṣṣawra. Tiyita n 5 lmitrat u 50 ara d-iwet Saɛdi Zakariya, aɛessas ucebbak n terbaɛt n Ṣṣawra. Nekcem dqiqa tis 31, mazal agmuḍ ulac ɣer ulac gar snat n terbaɛt timliliyin, timlilit n wass wis 11, yeskcem-d iman-is Suyad s lǧehd meqqren, ulac acu d-yenna unefray n temlilit, yettkemmil wurar. Ẓeḍma lexla terbaɛt n la JSK, Ben Cɛira, Ben Cɛira si lǧiha tazelmaḍt, iruḥ-d ar ɣur-s Zuɣdan, yella Banuḥ yessutur ddabex, Ben Cɛira yefka ddabex ar Ɛeddadi, d acu iɛedda ara yuɣal-d i Bunwa, Bunwa yeǧǧa-tt i Zeɣdan, Zeɣdan si lǧiha tazelmaḍt ad d-yessufeɣ ddabex, yelha mliḥ ddabex-agi Bunwa, i 18 lmitrat, ulac d acu d-yenna, ulac tiyita n penalty d-yenna unefray n temlilit. Ẓeḍma lexdeɛ terbaɛt n Ṣṣawra, iḥun Rebbi iseɣli amyurar-agi Buciba, tili yezmer ad ixdem ẓeḍma lexdeɛ i terbaɛt n Ṣṣawra. Mazal ddabex ar terbaɛt n Ṣṣawra. S lemɣawla ad ssufɣen ddabex si temḥaddit-nsen, ẓeḍma lexdeɛ si lǧiha tayeffust, yuli-d sina Zaydi Ḥemza. Zaydi Ḥemza yessufeɣ ddabex, Suyad deg umkan ad d-ikkes ddabex-agi ɣer tlemmast. Yerra-yas ddabex i Bunwa. Bunwa di tlemmast, ulac, ur d-yufi ara tifrat, ur d-yufi ara les solutions, d acu i d-yenna unefray n temlilit, yenna-d tella lɣelṭa, unefray n temlilit ad yettmeslay akked umyurar-agi n terbaɛt n Ṣṣawra, uṭṭun wis 13, Semmaḥi. Semmaḥi, d amyurar ilemẓi d-yernan ɣer terbaɛt-agi, ɣer terbaɛt n Ṣṣawra, u d amyurar aqdim n terbaɛt n Lmub, Lmub n Bgayet. Acu d-yenna unefray n temlilit, ur walaɣ ara tagnit-agi mliḥ, tiyita ur nlaq ara i terbaɛt, neɣ tiyita n berra n wurar, hors-jeu, berra n wurar i terbaɛt n Ṣṣawra. Uṭṭun wis 4, Muḥemmed Ɛayeb, amḥaddi n tlemmast n terbaɛt n Ṣṣawra, ad yewwet tiyita-agi qbel ɣer zdat, ɣer wuṭṭun wis 13, Semmaḥi. Semmaḥi, anefray n temlilit mebla ccek ad d-isuffeɣ lkarṭa tawraɣt i tegnit-agi. Acu d-yenna, yettmeslay akked umyurar Tizi Buɛli, Tizi Buɛli teskecmen iman s lǧehd meqqren, tacle par derrière, yesseɣli amyurar, yuklal, yeɛni lkarṭa tawraɣt, ɛla ḥsab n lqwanen n tnefrayt. D acu anefray n temlilit iberra-t kan s wawal di tegnit-agi, d tagnit tamezwarut. Tiyita ur nlaq ara, timserreḥt i terbaɛt n Ṣṣawra, uṭṭun wis 4, deg iruḥen ɣer ddabex Ɛayeb Muḥemmed. Amyurar aqdim, amḥaddi aqdim, tarbaɛt n Derbi Taǧnant, i d-yernan ɣer terbaɛt n Ṣṣawra aseggas-agi, ddabex n terbaɛt n Ṣṣawra iruḥ mebla, neɣ iruḥ qbala ɣer tiyita n 5 lmitrat u 50. Ben Buṭ iruḥ ad d-yawi ddabex, ad d-iwet tiyita-agi n 5 lmitrat s lemɣawla. Akked umeddakel-is Suyad, ara yetturaren di tlemmast deg umkan n Saɛdu Nabil ass-agi. Tizi Buɛli, Tizi Buɛli ɣer lǧiha tayeffust i Bilayli, Bilayli qbala ɣer Ɛeddadi, Ɛeddadi ur yettɛedda ara zdat imḥaddiyen, ddabex iruḥ qbala imḥaddiyen, ẓḍem ar lexdeɛ tarbaɛt n Ṣṣawra, uṭṭun wis 29, Mesɛudi, Mesɛudi ɣer uṭṭun wis 10, Belǧilali iruḥ si lǧiha tayeffust, Belǧilali yettnadi lemɛawna, ur yettɛedda ara zdat n Zuɣdan, amḥaddi azelmaḍ n terbaɛt n la JSK ara yetturaren ass-agi deg umkan n Ben Crifa i yettujerḥen, Walid Ben Crifa i yettujerḥen, ur yekcim ara di temlilit-agi n wass-agi, d netta d Uqasi daɣen, i sin-agi imyuraren i yettujerḥen, ur d-kcimen ara di temlilit-agi. Ddabex ɣer deffir, ɣer Belǧilali. Belǧilali, Semmaḥi, Semmaḥi iruḥ-as ddabex, yerra-t-id Ben Cɛira, Ben Cɛira yesɛedda ddabex-ines ɣer Bunwa, Bunwa ad yesfaydi s tyita timserreḥt dinna unefray n temlilit. Di tlemmast n wannar, deg ujerrid n tlemmast n wannar s lemɣawla, ad srin ddabex imyura n terbaɛt n la JSK i wakken ad bnun lleɛb i tikkelt nniḍen, ɣer Bilayli, si lǧiha tayeffust. Bilayli, lǧiha tazelmaḍt, yextar ad iruḥ ar lǧiha tazelmaḍt, yettnadi ar wa yefk, ma yefk ddabex ulac. Bilayli, ɣer lǧiha anda yella umyurar Ben Sayaḥ, Ben Sayaḥ pied avant, coup franc direct, tiyita unefray n temlilit i lfayda n Ben Sayaḥ di dqiqa-agi tis 34, mazal agmuḍ 0 ɣer 0 gar snat n trebbaɛ, d tagnit yelhan i terbaɛt n la JSK, ma yella furṣen sin imyuraren am lɛadda. Ddabex, Zuɣdan amḥaddi azelmaḍ n terbaɛt n la JSK, d Ɛeddadi, lqebṭan n terbaɛt n la JSK ass-agi di temlilit-agi. Tikkelt-nni iɛeddan d Zuɣdan i yewten tiyita s uḍar-ines azelmaḍ. Tura ur neẓri ara ma d Zuɣdan ad s-iɛawed i tikkelt nniḍen, neɣ ad tt-yeǧǧ umyurar Ɛeddadi. Ɛeddadi akked Zuɣdan zdat n ddabex, d anwa deg-sen ad d-yewt tiyita-agi timserreḥt n terbaɛt n la JSK? D tagnit taḥeqqanit, d tagnit yelhan i terbaɛt n la JSK, ma yella furṣen-tt, ma yella wwin-d iswi di dqiqa-agi, d ayen ara iɛawen mliḥ tarbaɛt n la JSK. Ɛeddadi yeǧǧa-tt i Zuɣdan, i tikkelt n Zuɣdan yessufeɣ-d ddabex di berra annar. U d tiyita n 5 lmitrat u 50, 35 n ddqayeq, ulac i terbaɛt n la JSK, ulac i terbaɛt n Ṣṣawra. Ar tura ulac kra n tegnatin tiḥeqqaniyin, ama si terbaɛt, ama si tayeḍ, bexlaf nniɣ-d tin akken timezwura di tis 6 neɣ ma tis 7 n temlilit, Saɛd ad d-yerran tura, yefka-tt-id i umḥaddi Ɛayeb Muḥemmed, yuli-d ar zdat ɣef imeddukal-is, uṭṭun wis 18 Semmaḥi, lameɛna n Ṣṣawra ad d-yerr Ɛayeb Muḥemmed, ṭṭerf ujerrid-nni n tlemmast n unnar, dqiqa tis 39, dima 0 ɣer 0 gar ddabex yerra-t-id Belayli, tiyita n tnalit i lfayda n terbaɛt n Ṣṣawra. Niɣ terbaɛt n Ṣṣawra ar tura ur teqqim ara kan di temḥaddit, si teswiɛt ɣer tayeḍ txeddem kra n ẓẓedmat n lexdeɛ, lameɛna tura ar tura tamḥaddit n terbaɛt n la JSK teṭṭef iman-is akken iwata lḥeqq, akken iwata lḥal di 37 n dqiqa-agi i iɛeddan. Bunwa yefka-tt syin akkin i Zeɣdan, Zeɣdan ɣef lǧiha tazelmaḍt i Yumi, ulin-d yiwet n ẓẓedma n lexdeɛ i Banuḥ, lameɛna d amḥaddi n Ṣṣawra i tt-id-yerran i Yumi. Ɣer wuṭṭun wis 29 Mesɛudi, Mesɛudi, Mesɛudi mazal ddabex ɣur-s, yerra-tt i wuṭṭun wis 19, Zaydi, Zaydi yettnadi ɣef imeddukal-is. Yefka-tt, lameɛna yefka yiwet n ẓẓedma n lexdeɛ i terbaɛt n Ṣṣawra, Zaydi acu ara yexdem, yessufeɣ-d tiyita-agi, lameɛna yufa-d ddabex, yufa-d Suyad, acu i d-yenna unefray n temlilit, tiyita timserreḥt, mbeɛd mi yexdem umenṭag Zaydi yiwet n lɣelṭa ɣef umḥaddi n terbaɛt la JSK. Anefray n temlilit yessutur akken tiyita-agi ad d-tili deg umkan, Suyad yefka-tt-id syin akkin i Ben Cɛira, i Tizi Buɛli. Tizi Buɛli yuli-d ar zdat, Yumi. Yefka-tt i Belayli. Acu i d-yenna unefray n temlilit, mazal ddabex ur yeffiɣ ara. Suyad. Suyad di tlemmast n temḥaddit, Ben Cɛira. Ben Cɛira. Ben Cɛira sihin akkin i Banuḥ. Banuḥ ɣef lǧiha tazelmaḍt, lameɛna mazal ddabex ar ɣur-s, mazal acu ara yexdem, yiwet n ẓẓedma gar-as d Ɛeddadi, Ɛeddadi, Ɛeddadi ɣef ujerrid n 18 mitrat, acu ara yexdem? Yessufeɣ ddabex i Yumi, lameɛna tiyita n teɣmert tis rebɛa di temlilit. Tiyita n teɣmert, mbeɛd mi amḥaddi n terbaɛt n Ṣṣawra yuɣal-d deg-s ddabex-agi, nɛedda-d yiwet n tiyita iǧehden, lameɛna d amḥaddi i yessufɣen ddabex-agi, tiyita n teɣmert tis ṛebɛa di temlilit. Nessaram d akken tiyita-agi n teɣmert ad d-tawi kra n ujdid, yessufeɣ-itt-id Ɛeddadi Yumi, Bunwa, Bunwa yerra-s i Ɛeddadi. Mazal ddabex ar ɣur-sen, yiwen la retrait, lameɛna d amḥaddi n terbaɛt n Ṣṣawra i d-yessufɣen ddabex. Yumi ddabex tura, mazal ar yimyuren n terbaɛt n Ṣṣawra. Ɛeddadi, mazal ddabex ar ɣur-s, yekkes-it-id. Yumi, yerra-s syin akkin i Ben Cɛira. Ben Cɛira. Suyad. Ben Cɛira, di tlemmast n wannar. Yettnadi ɣef imeddukal-is. Imḥaddiyen, imyuren n terbaɛt n Ṣṣawra ṭṭfen imeḍqan-nsen akken iwata lḥal di temnaḍt-agi-nsen. Bellayli mazal ddabex ar ɣur-s. Yerra-tt i Ben Cɛira, Ben Cɛira Bellayli. Syin akkin tlemmast n temḥaddit i Suyad. Suyad ar Bunwa, Bunwa i d-yettuɣalen aṭas ar deffir akken ad yawi ddabex. Bellayli, Yumi, Ben Sayaḥ, ɣef lǧiha tayeffust, yefka-tt sagi Bellayli, yiwet n ẓẓedma n lexdeɛ. Acu ara yexdem Bellayli, mazal ddabex ar ɣur-s, acu i d-yenna unefray n temlilit, ddabex yeffeɣ, tiyita n tnalit i lfayda n terbaɛt n Ṣṣawra. Di netturar dqiqa tis 39, dima ulac ɣer ulac gar snat n trebbuyaɛ. D uṭṭun wis 12 ara d-yerren ddabex, Qeddur. Qeddur Usama, yerra-d ddabex i Yumi, ar Qeddur Belǧilali, lameɛna yekkes-it-id Bunwa. Yuɣal-d ar uṭṭun wis 13, Semmaḥi. Semmaḥi yewwet ddabex, yeffeɣ, tiyita n tnalit syin akkin, i lfayda n terbaɛt n la JSK. 39 dqayeq, nekcem i dqiqa tis 40, mazal ulac ɣer ulac gar snat n trebbaɛ. Ddabex ɣer deffir, ɣer Suyad. Suyad ad d-yuɣal ɣer umḥaddi-ines ameddakel-is Tizi Buɛli. Tizi Buɛli yettnadi lemɛawna, yuɣal tikkelt nniḍen ɣer tlemmast anda yella Bunwa. Bunwa yuɣal ɣer Tizi Buɛli tikkelt nniḍen. Tizi Buɛli yettnadi lemɛawna, yettnadi awakken ad yejbed kra n yimyuraren n terbaɛt n Ṣṣawra i yuɣalen akk ɣer temḥaddit. Bunwa di tlemmast, i Zeɣdan, Zeɣdan ɣer Banuḥ, Banuḥ yuɣal-d ɣer Suyad, Suyad i tikkelt nniḍen i Tizi Buɛli. Tizi Buɛli yettnadi ad yejbed kra n yimyura n terbaɛt n Ṣṣawra i yuɣalen akk ɣer deffir, yeɛni ttwassnen s wurar-agi n temḥaddit, uɣalen akk ɣer temḥaddit, ttkalen kan ɣef ẓẓedmat n lexdeɛ. Lha tegnit-agi si lǧiha tayeffust, meɛna Ben Sayaḥ yuḍer ddabex ar ɣur-s, iqeddem lḥers ɣef umyur uṭṭun wis 14 n terbaɛt, Meddaḥi Usama. Acu d-yenna unefray? Yenna-d, ur ẓriɣ ara acu yessefar unefray n temlilit, ad nerǧu ad nẓer tiyita n tlalit. Cukkeɣ tiyita n tlalit i terbaɛt la JSK. Swaswa tiyita n tlalit, si lǧiha tazelmaḍt n Zeɣdan. Netta ara d-yewten tiyita-agi n tlalit n terbaɛt la JSK. Tis 41, mazal agmuḍ ulac ɣer ulac gar snat n terbaɛt, ẓẓedma neɣ tiyita ɣer zdat ɣer Banuḥ. Banuḥ ur iɛedda ara, ddabex ad yewwet deg iḍarren-is. Ad d-yewten imḥaddi n terbaɛt-agi n Ṣṣawra, ad iruḥ qbala ɣer berra, tiyita n 5 mitrat u 50 i terbaɛt n Ṣṣawra. Saɛdi Zakariya, netta ara d-yewten tiyita n tlalit-agi. Ad nefk kra n yigemmaḍ akka tura, CR Belouizdad txeṣṣer deg unnar-ines zdat terbaɛt n Ɛin Mlila, yiwen iswi ɣer ulac. NC Magra, dqiqa tis 8, mazal temɛadal akked terbaɛt n CABA Bordj Bou Arreridj, yiwen iswi ɣer yiwen. Tidukkla n Belɛebbas terbeḥ CS Qsenṭina, dqiqa tis 85, sin yiswiyen ɣer yiwen. L'ASO n Cclef terbeḥ Lmuludya n Lezzayer akka tura, dqiqa tis 42, s yiwen iswi ɣer ulac. Ilemẓiyen n Leqbayel akka teẓram mazal ulac ɣer ulac. Paradou deg Sṭif akka tura, dqiqa tis 40, terbaɛt n Sṭif i yewwin iswi amenzu. Mazal terbaɛt n Sṭif i irebḥen yiwen iswi ɣer ulac. Ad d-ɛawdeɣ. CR Belouizdad ulac, Ɛin Mlila yiwen, dqiqa tis 79. NC Magra yiwen, terbaɛt n CABA Bordj Bou Arreridj yiwen, dqiqa tis 81. Tidukkla n Belɛebbas sin, Qsenṭina yiwen, dqiqa tis 85. L'ASO n Cclef yiwen, Lmuludya n Lezzayer ulac, dqiqa tis 42. Paradou ulac, l'Entente n Sṭif yiwen, dqiqa tis 43. Tanemmirt i Wakli Belǧudi i ɣ-d-ittakken igemmaḍ-agi. Akka, Ɛli, timlilit i ilaq ad tfares terbaɛt la JSK. Tura kan ddabex ɣer umḥaddi n terbaɛt la JSK. Bunwa d acu ara yexdem? Mazal ddabex ɣer yimyurar n Ṣṣawra, Qeddur Belǧilali, ar wuṭṭun wis 16, Semmaḥi. Semmaḥi, ddabex ileḥḥu akken ilaq gar yimyurar n Ṣṣawra, Zaydi, Uṭṭun wis 19, mazal ddabex ar ɣur-s, yetteddak imdukal-is, yefka-t syin akkin i Qeddur Belǧilali i ibeddlen amḍiq, lameɛna ddabex tura yeffeɣ, tita n tlalit i terbaɛt la JSK. Timlilit i d-nniɣ ilaq ad tfares terbaɛt la JSK, mbeɛd mi snat n trebbuyaɛ yeṭṭfen aqacuc n yizwar xesrent ar tura, terbaɛt n CRB i ixesren ar tura deg unnar n 20 Utam, akka d-yenna umeddakel-nneɣ Ɛli Ɛebri, s 1 ɣer 0. Terbaɛt n Muludya n Lezzayer daɣen i ixesren di Cclef s 1 ɣer 0. Mebla ccek terbaɛt la JSK, nniɣ-d ilaq-as tlata n tneqqiḍin n temlilit akken ad tqerreb akter ɣer imeḍqan imezwura. Timlilit ilaq ad tettfares i wakken ad d-terr leɛḍil-agi yellan gar snat, gar-as trebbuyaɛ-agi ṭṭfen taqacuct n umyezwar deg mazal terbaɛt n Muludya n Lezzayer, terbaɛt n CRB s 23 n tneqqiḍin. Tura ddabex akka tura ar Bunwa. Bunwa yettnadi ɣef imdukal-is, Yuma yefk ddabex, yerra-tt-id syagi i Bellayli, Bellayli di tlemmast n wannar, Suyad. Suyad i Yumi, yettnadi ula d netta ɣef imyuraren, ur yesɛi ara aṭas n lextyar. Yerra-tt-id i Tizi Buɛli ar deffir. Sihin akkin Bunwa. Bunwa qrib yexdem lɣelṭa umyurar Bunwa. Tura akka ddabex ar Ben Cɛira. Ben Cɛira ma Bunnar, Ɛeddadi. Ɛeddadi yefka-tt syagi akka i Ben Sayaḥ, yekcem di 18 n mitra, d acu ara yexdem? Lameɛna d acu i d-yenna umefray n temlilit? Tiyita n teɣmert tis xemsa i terbaɛt n la JSK. Dqiqa tis 44. Ben Sayaḥ ad d-yewten tiyita-agi n teɣmert. Aṭas n yimyuraren n terbaɛt n la JSK i d-yulin ɣer zdat. Siwa Ben Cɛira i nettwali yeqqim di tlemmast n wannar. Ben Sayaḥ yessufeɣ-d ddabex i Yumi. Banuḥ s uqerru, qrib d-yewwi iswi, yeffeɣ kra n les centimètres kan f uɛessas ucebbak Saɛdi, qrib dqiqa tis 45, dima 0 ɣer 0 gar snat n trebbuyaɛ. D aɛessas ucebbak n terbaɛt n Ṣṣawra ara d-yerren ddabex si lweqt ɣer wayeḍ. Aɛessas-agi n terbaɛt n Ṣṣawra iḥemmel ad iḍegger acemma n lweqt akken ad yesseɛyu neɣ ad ilɛeb ɣef wallaɣ deg imyuraren n terbaɛt n la JSK. Lameɛna imyuraren n terbaɛt n la JSK tura kecmen ad ilɛeb-agi. Ddabex ɣer uṭṭun wis 19 Zaydi, syin akkin ɣef yidis ayeffus. Anfari wis 4 yenna-d 1 n dqiqa lweqt iḍaɛen. Yumi ddabex Ɛeddadi. Ɛeddadi, Ben Cɛira, Ben Cɛira yuɣal-d ar Bunwa, Bunwa ar zdat i Yumi. Sihin akkin Belɣerbi, Belɣerbi d acu ara yexdem? Yefka-tt-id i Ɛeddadi, d acu ara yexdem Ɛeddadi? Gar-as d waṭas n yimyuraren, Ben Sayaḥ di tlemmast, gar imḥaddi n terbaɛt n Ṣṣawra, yuɣal ddabex ar imenṭag n terbaɛt n Ṣṣawra, lameɛna ddabex tura Tizi Buɛli, d acu ara yexdem? Iḍegger ddabex-ines ar zdat i Yumi. Ben Cɛira, Ben Cɛira yerra-tt-id ar uṭṭun wis 9 Banuḥ. Banuḥ yerra-tt syin akkin i Ben Cɛira, lameɛna ddabex iɣawel mliḥ, yeffeɣ tiyita n tlalit i terbaɛt, i temḥaddit n terbaɛt n Ṣṣawra. Dqiqa tis 45, 0 ɣer 0 gar snat n trebbuyaɛ. Am akken d-nniɣ, anefray n temlilit wis 4, Bucakar yerna 1 n dqiqa n temlilit. U di lweqt-agi, anefray n temlilit Arab iṣeffer taggara n uḥric-agi amezwaru s 0 ɣer 0 gar snat n trebbuyaɛ. Voilà, ihi teslam-d d acu la couverture akkin srid deg unnar umenzu n novembre, anda la JSK akked la JS Ṣṣawra xedment 0 ar 0, les deux équipes, donc la mi-temps, akka teslam, la mi-temps, donc ad nerǧu ad d-uɣalen, ad nkemmel, ncallah kan ad terbeḥ la JSK, imi ladɣa Lmuludya ad ten-texṣer di Cclef, kagi tura. Donc neḍmeɛ la JSK ad tprofiti bac ad taẓ ar zdat. Tzemrem ad d-tessiwlem tura s azal n 15 dqayeq akkin ara d-neqqim akkagi en attendant la deuxième mi-temps. Tzemrem ad d-tessiwlem ma tebɣam ad d-tawim ɣef temlilit akkin, amek i s-id-teslam, amek i twalam, noti kan waḥed n xemsa les corners i texdem la JSK, meɛna-s tdomini un peu plus la JS Saoura. D acu la JS Saoura txeddem des contres, tregroupi aṭas di la défense u txeddem les contres. D waki d lleɛb i xeddment la majorité n trebbuyaɛ i d-ittruḥun ar dakini ar Tizi Uzzu, xeddment akkagi les contres bac ils vont surprendre mahat la JSK, u mbeɛd ad ḍemɛent ad rebḥent. Akka i texdem CRB déjà la dernière fois, imi terbeḥ dakini di Tizi Uzzu. Donc, ad taweḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ma tebɣam ad d-tawim awal ɣef temlilit-akini, ar tura attan 0 à 0, donc ulac tin d-iwwin, ulac tin d-iwwin ayen amek i s-qqaren, le but pour le moment. Nettraǧu, nettraǧu, inchallah ad terbeḥ la JSK, tprofiti bac ad taẓ ar zdat. D acu ara d-iniɣ kan, tura akka i teswiɛt akini, deg mi tebda la première mi-temps, ur yelli ara ugeffur dakini di temdint n Tizi Uzzu, lweqt ideg ṣṣbeḥ akini yewwet aṭas ugeffur, d asemmiḍ cwiya. Donc, normalement, le match, il est équilibré, ɣef wayen yeɛnan, amek i s-qqaren, la météo. Donc, la météo, ça va, thenna-ten, thenna imyurar ad uraren akken iwata. Donc, ad taweḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim, ma ulac, ad neǧǧ lmusiqa. Ma ulac, ad neǧǧ lmusiqa. D acu i bɣiɣ ad t-id-awiɣ, peut-être aṭas, amek i s-qqaren, ussan akini, surtout ass akini, wass n ssebt, yettili-d le volontariat i tamiwin yemxalafen n tmurt n Leqbayel, di tudrin, nwala Meḥmud. Azul a Meḥmud. Azul, Meḥmud. Azul a Dda Muḥend Saɛid. Azul, ɛeslama-k a Meḥmud, ça va? Amek, tebɛeḍ kra ayen timlilit akini? Ur d-itteffeɣ ara ṣṣut-ik mliḥ, ẓriɣ acu ɣef akka. Akka. Allô? Voilà, akkenni ça va. Oui. Nekk la tebɛeɣ timlilin a Dda Muḥend. Amek? Allô? Iruḥ ṣṣut-ik. Iruḥ ṣṣut-ik a Meḥmud. Iruḥ ṣṣut-ik. Allô? Voilà, c'est mieux. Akka i yetteffeɣ-d ṣṣut-ik. Oui, a Meḥmud. Ihi? Nɛid, CRB d'égaliser da 87 minutes. Llan xeṣren 1-0. Stade-nsen Antar Ɛimi, atan tura d'égaliser 1-1. Ah, d'accord, d'accord. Donc, CRB teqqel-d, yernu Ɛin Mlila i d-iruḥen ɣur-s. Dda Muḥend Saɛid, axaṭer ass-agi, l'équipe akk n MCA texṣer, CRB atan tecceḍ deg wakal-is. Oui, c'est l'occasion. Naɛam? C'est l'occasion bac ad taẓ ar zdat, yeɛni la JSK, elle doit saisir l'opportunité. Bien sûr, Dda Muḥend Saɛid, atan même CSC daɣen xeṣren, rebḥen deg Belɛebbas 1-0, après d'égaliser Belɛebbas 2-1. Oui, donc, lukan terbeḥ ass-agi JSK, teklasi iman-is tis tlata, oui, 19 points. Mais Lmuludya d Cclef mazal ur ifuk ara lmatch. La mi-temps, xeṣren Muludya, 1-0. Eh, d'accord, d'accord. Donc, mazal akk, mazal les matchs ttkemmilen, donc mazal. C'est-à-dire, l'occasion, Dda Muḥend Saɛid, ass-agi nɛid, ma terbeḥ, favorise la JSK ass-agi. D ṣṣeḥ. Ma terbeḥ, inchallah, ad teklasi troisième, ki d-nɛekkat iman-is, avec 19 points. Inchallah, inchallah, d ayen i nettmenni. Inchallah, Dda Muḥend Saɛid, tameddit, inchallah, ad nsawal. Eh, uɣal-d tameddit, absolument. D'accord. D'accord, a Meḥmud. Aya, bslama, a Meḥmud. Ṣaḥ. Bon, yessawal-aɣ-id, anwa i d-yessawalen? Anwa i d-yessawalen? Mahdi. Allô? Allô? السلام عليكم a Dda Muḥend. Ala, sslama, ça va, lḥemdullah, i kečč, ça va? Wallah, lḥemdullah. Brahim Istanbul, toujours. Ah, bah, très bien. Ça va? Wallah, lḥemdullah. Aql-aɣ neggar deg ubrid, comme d'habitude, ad nessiwel lmatch. Ah, d lɛali. Amek? Ad s-nini kan, i wagi d-isawalen i tlemmast n lmatch, ilaq ara. Eh, yella yiwen. Eh, akka d yiwen, yernu, wallah, ma fehmeɣ d acu yebɣa ad d-yini. Voilà. Eh, fehmeɣ, teqqareḍ acu lmatch, ur ken-yeḥbes lmatch, netta ur d-ihedder, ur tfehmeḍ, ur ken-yeḥbes lmatch. Non, mbeɛd nniɣ-as ur d-sawal ara. Ciṭuḥ kan umeslay i yelhan, ciṭuḥ kan i yelhan, ciṭuḥ i yelhan. Ma JSK ma tkemmel akkagi, inchallah, ad d-tawi 3 points. Ma tẓeyyer-asen, ad d-teg wigi ṣawra. Inchallah, la deuxième mi-temps ara d-ibin kullec. Deuxième mi-temps, ad nḥaṣel, ad nḥaṣel premier mi-temps, deuxième mi-temps, d les buts, inchallah. Inchallah, inchallah. Xemsa les corners. Akka Dda Muḥend Ǧawid i yettawlen. Alḥemdulillah, mi ṣṣeḥḥa. Ṣaḥa, tanemmirt-ik, merci beaucoup, mi d-tsawleḍ. Arcki, inchallah, akka Dda Muḥend, ur ɣ-tsawlen ara, mi ɣ-tnarbi Rebbi lweqt n lmatch. Ǧǧan-as lmatch. Inchallah, ur d-tsawalen ara ɛedda lmatch. Tura, melmi teqqel la deuxième mi-temps, axir ur d-tsawalen ara. Ɣef 9 ad tsawel, sawel-d ɣef yiman-nwen. Voilà, ɣef 9 ad tsawel. D'accord, tanemmirt-ik. Inchallah, la victoire, JSK, inchallah. Inchallah, inchallah, tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Allez, ala xir. Donc, akkagi, Mehdi, neɣ Brahim, la ẓriɣ, yecba-d Rebbi Mehdi. Di Istanbul i ɣ-d-issawel. Donc, c'est vrai, ma d abina pendant le match, axir ur d-ssawalem ara. Bac ad nsel la couverture-agi i ixdem ṛṛadyu n Tizi Wezzu deg umkan, bac ad teslem l'évolution, le match, ad s-teslem en direct i axir, ad ndécouvrir le résultat en direct. Umbeɛd nesɛa tadwilt tameddit ɣef 9. Ma tebɣam ad d-tikim, mreḥba yes-wen, i lweqt i nwulef, nettiki-d, nxeddem-d tadwilt i 9, akken neqqar, di 9 alamma neɛya. Ur ẓriɣ ara ṣṣut, normalement yetteffɣen normalement akken iwata. Inwet-iyi-d chaque fois, tennuṭim belli ṣṣut iṣub neɣ yesɛa un problème, neɣ axir ad aɣ-id-tinim à l'avance, ama d ṣṣut-iw nekkini, ama d ṣṣut i d-itteffɣen imi ara d-nesɛedday wiyiḍ, neɣ imi ara d-nesɛeddi ṛṛadyu n Tizi Wezzu. Donc, akkagi, nniɣ-awen, tagnit i d-yettili lmatch akkin, ça va, ulac ageffur, akkagi tura, ulac ageffur, dakini aql-aɣ nqerreb ar unnar umenzu n novembre, i lweqt akini ulac ageffur, donc lmatch yettɛedday akken iwata. Meɛna ṣṣbeḥ akini yella ugeffur yeqwa mliḥ, yewwet mliḥ ugeffur, uqbel ad yebdu lmatch s waḥed n tsaɛet neɣ yewwet-d yiwen ugeffur, yiwet zzedwa, zzedwa, lehwa, neɣ nekkni wa yeqqar d ageffur, wa yeqqar lehwa, i d-yeɣlin ɣef temdint s waṭas. Donc, voilà, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, mazal-aɣ kra n ddqayeq, ad d-yuɣal lmatch, ad d-uɣalen les commentateurs n ṛṛadyu n Tizi Wezzu. Wa ten-id-nesɛeddi akken ad d-teslem le direct akini, ad tebɛem le direct akini. Donc, ifuk le match 0 à 0 gar la JSK akked la JS Saoura. La JS Saoura twulef iseggasen-agi ineggura. Tettruḥu-d ar Tizi Wezzu, tettawi toujours un bon résultat, ama d les matchs nuls, surtout les matchs nuls. D acu, ilindi, la JSK terza ar Beccar, anda i d-tewwi, i d-terbeḥ 1-0. Donc, ilindi déjà tebda l'équation tettbeddil gar la JSK akked la JS Saoura. Donc, d ayen i neḍmeɛ ad d-yettwakonfirmi. Ad d-nini kan le match akkin imi terbeḥ JSK, c'est un bon point pour le moral des troupes n Velud, i temlilit ara d-yilin gar la JSK akked, amek i s-qqaren, akked Vita Club du Congo ara d-yilin ass n 29 novembre akini. Ur neẓri ara ma ad d-yili ayakini deg unnar umenzu n novembre, neɣ ma yella ulac l'homologation la CAF, anda ara telɛeb la JSK, ur neẓri ara, balak i Sṭif, balak i Qsenṭina, balak anda nniḍen, ur neẓri ara, neḍmeɛ kan ad d-uqmen, ad d-taf amkan lɛali iwulmen la JSK bac ad tavansi ar zdat. Voilà, ur ẓriɣ ara, akka ciṭuḥ ad nwali ma yella uɣalen-d les commentateurs n ṛṛadyu n Tizi Wezzu. Ad nẓer ma yella, sufet-iyi-d dqiqa. Voilà, donc, mazal nettraǧu la deuxième mi-temps, Ma tebɣam kan ad d-ɛiwdeɣ, ad d-iniɣ anwa les joueurs i d-yekkan la première mi-temps, i d-yungajin la première mi-temps. Donc, yella Benbut, il est bon, Benbut Oussama, Bellali Amir, Souyad, Tizi Bouali Bilal, Zeɣdan Tewfiq, Ben Caɛira Muḥemmed, Bunwa Abdesmed, Haddadi Tewfiq, Ben Sayeḥ Rida, Banuḥ Belɣerbi akked Belɣerbi Ɛebdelwaḥid. D wigi i d-ikecmen l'équipe première, i d-ikecmen ar unnar. Ma yella les remplaçants, yella Ḥadid, Tafni, ur ẓriɣ ara ma tsellem-d ṣṣut neɣ xaṭi. Normalement tsellem-d. Ḥaddadi, Tafni, Ḥemrun, Makidac, Iratni, Lɛurfi, Ɛebdeslam. D tagi i d tarbaɛt i d-iqeddem ass-akini Velud, Hubert Velud, le coach n la JSK. Donc, Hubert Velud iqeddem-d tarbaɛt-akini. Pratiquement, men ɣir Ḥemrun akked Mekidac, neɣ Ḥemrun, men ɣir Ḥemrun, ulac acu ibeddlen par rapport ar temlilit-nni i d-yellan gar la JSK akked, amek i s-qqaren, d l'MCA, Lmuludya n Lezzayer. Donc, voilà, ncallah kan ayakini ad tkemmel, ad terbeḥ dakini deg unnar umenzu n novembre, anda am wakken-nni xedmen-as iḥeckulen neɣ amek, mazal ur d-ttawin ara, ur rebbḥen ara tineggura-yakini, yeḍra-yasen-d un problème, problème psychique, un problème ur neẓri ara d acu i sen-yeḍran. Neḍmeɛ la JSK ad d-tuɣal, wa ad terbeḥ dakini deg unnar umenzu n novembre. Donc, nettraǧu ad d-uɣalen, nwa niqal nna-yas ad d-siwlem, tura dayen c'est pas la peine ad d-siwlem, parce que tura nkupi le Viber ɛla kulli ḥal, parce que tura ad yebdu le match, ad d-yuɣal le match, ad d-uɣalen ileɛɛaben ɣer unnar umenzu n novembre, anda ad d-uqmen, ad nẓer la deuxième mi-temps ara yeḥmun. Ad d-iniɣ kan les espoirs, malheureusement, xesren 1-0 zdat les espoirs n, amek i s-qqaren, n Ṣawra. Voilà, c'est un mauvais résultat i yexdem terbaɛt les espoirs ass-akini, 1-0 i texser zdat la JS Ṣawra, i texser la JSK. Donc, c'est un mauvais résultat, bien sûr. Ncallah kan, pour l'équipe espoir, ad d-terr ttar l'équipe espoir gar-aneɣ kra n ddqayeq. Voilà. D acu ara d-iniɣ nniḍen, en attendant ad d-uɣalen les commentaires, la couverture en direct deg unnar umenzu n novembre. Balak ad d-uɣaleɣ ɣer kra n lexbarat, la LFP, donc, ma yella kra n lexbarat, ad ten-id-nwali akka direct. Les buteurs, peut-être la 13e journée, ma tebɣam ad d-nawi fell-as, anwi d les buteurs, neɣ xaṭi, ɣelṭeɣ dakini, ɣelṭeɣ dakini, lliɣ ttawiɣ-awen-id, llan wid i d-yettawin dihina di le Top Chat, llan wid i d-yesteqsayen akka en direct dihina, azul wid i d-yettekkin dihina, llan wid i d-yesteqsan acuɣef ur yelɛib ara Ḥemrun ass-akini. C'est vrai, Ḥemrun, il aurait dû ad yelɛeb. D acu kan, yelɛeb peut-être, ur yelɛib ara la première mi-temps, balak ad d-yekcem la deuxième mi-temps, parce que yettiki i l'équipe des remplaçants, yettiki gar imyurar les remplaçants. Balak ad ḥadren pour le match i d-itteddun contre, amek i s-qqaren, timlilit n Vita Club n Lezzayer n zik, neɣ Vita Club du Congo, ara d-yilin ass n 29 novembre akini. Waliɣ Salim Imin, yenna-d azul, c'est la première fois que j'accède à cette chaîne et vraiment c'est une très bonne idée, bonne continuation. Tanemmirt-ik, tant que tettilim, nettkemmil nekkni, y a pas de problème. D acu kan, on improvise parfois, comme ass-akini c'est un direct, donc on improvise, il faut parfois, voilà. Voilà. Il faut ad tfehmem, icka ad ttqellibeɣ awal-iw, c'est parce que ttwaliɣ ɣer Top Chat, parce que ttwaliɣ une information dagi Facebook, llan wid ay d-iceyyɛen des informations. Donc j'essaye de répondre à toutes, à kul ḥaǧa. Donc voilà, acu ara wen-d-iniɣ kan, ṣebret-aɣ akka kra n ddqayeq, ad d-tuɣal l'équipe n la JSK akked tin n la Ṣawra, ad d-uɣalent ar unnar umenzu n novembre, anda d-tili temlilit gar-asent ilmend n wass 11, tilɣuɣa n la Ligue 1 n tmurt n Lezzayer. Donc on va, ad netbeɛ timlilit-agi lwaḥid, anda ad d-teslem imi ara d-uɣalen, wa netbeɛ ayma tfuk la rencontre-akini. Llan wid i d-yeqqaren toutes les équipes qui viennent à Tizi se donnent à fond, c'est pour ça que la JSK doit se transcender. C'est normal, c'est normal, lorsque yiwen champion, ilaq daymen ad t-rebḥen bac ad d-binen mliḥ. Voilà, donc neḍmeɛ, nekkini iḍelli fkiɣ-d un résultat peut-être smeɣreɣ-t bezzaf, mais yezmer lḥal ad d-yili 3-1 neɣ 3-2, akka i ttwaliɣ le match. Nniɣ-as peut-être 3-1, neɣ zemreɣ ad ɛiwdeɣ tura, puisque la deuxième mi-temps, s-iniɣ 2-1, 2-1, c'est possible. Tezmer ad terbeḥ 2-1 la JSK. Le 1-nni n Ṣawra zemreɣ ad s-t-kkseɣ, ad rreɣ 2-0 kan. Voilà, ciṭuḥ ciṭuḥ ad t-ssenqaseɣ, imi rriɣ-t-id ar 1-0. Voilà. C'est une façon de, hein, l'évolution, l'appréciation, parce que tura ma neẓra amek la tɛedda la première mi-temps, quand même, ils ont réussi, la JSK, xemsa les corners, xemsa les corners. Llant kra diɣenni, llant-d kra les tentatives n la JSK, qrib i d-wwin les buts, mais ça n'a pas réussi, malheureusement. Donc voilà, wen-iniɣ qqimet kan yid-neɣ akka ciṭuḥ, ur nettɛeṭṭil ara tura, akka, ad s-nini waḥed n 3 dqayeq, 2 dqayeq ar 3, ad d-uɣalent snat trebbuyaɛ, ad d-uɣalent ar unnar umenzu n novembre, anda ad kemmlent aḥric n temlilit-akini. Donc ur ttɛeṭṭilet ara. Lla win i ɣ-d-yessawalen, ur ɣ-d-ssawalet ara tura ma yehda-ken Rebbi. C'est pas le moment bac ad iyi-d-tessiwlem. Voilà, yella wi d-yessawalen tura, s'il vous plaît, ur ɣ-d-ssawal ara tura. Voilà. Parce que tura ad uɣalen ɣer unnar umenzu n novembre. Voilà. Awen-neqqar ur d-ssawalt ara, s'il vous plaît, ur d-ssawalt ara. Surfet-iyi, surfet-iyi bac kan, surfet-iyi. Anwa i d-yessawalen? Surfet-iyi dqiqa, dqiqa ad ken-nerr en direct ar unnar umenzu n novembre. Voilà. من عالم إلى آخر. Ḥemmar Ziri, Ḥamidi Ṭalaḥ, Leḥmer, Yeḥya Crif, akked Buzyan. Voilà, atan yuɣal-d ar unnar umenzu n novembre. Voilà, xir ur d-ssawalet ara, ma yehda-ken Rebbi, parce que ma yessawel wid d-yessawlen, teswiɛt akini ad tebluki. inefrayen n temlilit-agi ass-agi, dɣa d anefray Mass Aɛrab Byuḍ Ḥemlawi Bucaker ara yesselḥayen timlilit-agi. Ddabex zumala ɣer terbaɛt la JSK, acu d-yenna unefray n temlilit, tiyita timesraɛt tɛedda-d neɣ d anwa amyurar i yewwin ddabex Tizi Buɛli, iruḥ-as ddabex, acu d-yenna unefray n temlilit, tiyita ur nlaq ara i lfayda n terbaɛt n yilmeẓyen n Leqbayel. Yelha umkan-agi anda d-teɣli tegnit-agi, ma yella furṣen imyurar n terbaɛt la JSK, di lawan mazal amyurar n terbaɛt la JSK yeɣli di lqaɛa, ur ẓriɣ ara ma d Banuḥ neɣ d Belɣerbi, yiwen deg-sen i yewwin ddabex-agi, yeɣli di lqaɛa, u di lawan anefray n temlilit mazal-it deg umkan anda i d-tella lɣelṭa-agi, imi ula d amyurar n terbaɛt n Ṣṣawra yeɣli yettwajreḥ, ad nuɣal tura yessutur ɣer umyurar Ɛeddad n terbaɛt n la JSK akken yessers ddabex deg umkan anda i d-tella lɣelṭa-agi. Wa d-iqeɛɛed daɣen lḥiḍ n temḥaddit, wa qadren la distance réglementaire n 9 lmitrat u 15 les centimètres, dqiqa tis 2, tiyita timserreḥt i terbaɛt n la JSK, sin imyurar i yellan zdat n ddabex Tizi Buɛli. Akked umyurar nniḍen neɣ wagi d Ɛeddadi neɣ d Zeɣdan. Zeɣdan akked Tizi Buɛli i yellan zdat n ddabex. Di lawan anefray n temlilit yuɣal ɣer deffir i wakken ad isqeɛɛed neɣ i wakken isuter ɣer lḥiḍ imḥaddiyen akken qqimen deg umkan i sen-ilaqen. Timlilit, tagnit taḥeqqanit, tarbaɛt la JSK i yekti. Tura ad d-rreɣ ddabex nekkini, Ɛli, dqiqa tis 47, fakk ad twaliɣ sin imyurar n Tizi Buɛli, Zeɣdan zdat ddabex, ur yebɛid ara aṭas, azal n 27, azal n 25 n lmitrat, ɣef uɛessas ucebbak Saɛdi. Tizi Buɛli yewwet ddabex ger ifassen n liqal uɛessas ucebbak, mazal ddabex, lameɛna yeffeɣ 6 n lmitrat. Tizi Buɛli yeǧhed, yexdeɛ aɛessas ucebbak Saɛdi, ur yeṭṭif ara ddabex, ilaci-t, sin akin d amenṭag Belɣerbi i s-iɛawden tiyita, lameɛna yeffeɣ berra n 6 n lmitrat. 48 dqayeq, dima ulac ɣer ulac gar snat n trebbuyaɛ. Bla ccek, tarbaɛt n la JSK zdat-s 40 dqayeq nniḍen i wakken ad d-tawi lukan yiwen yiswi n temlilit ad tt-iǧǧen ad tqerreb kter ɣer imeḍqan imezwura, abeɛda ma nwala igemmaḍ i d-yellan ar tura deg terbaɛt n CRB, Ɛli, tfuk temlilit temɛadal ɣer yiwen, tarbaɛt n Nagra. Tarbaɛt n la JSK, ayagi, ma yella temɛadal CRB zdat terbaɛt n Ɛin Mila. Ɛin Mila, xas ulamma tettidir uguren meqqren, meɛna tuɣal s tenqiḍt s wazal-is si unnar n Ɛecrin. Tarbaɛt n Nagra temɛadal CRB d Lkaba, 1 ɣer 1 tfuk daɣen temlilit. Tidukla n Belɛebbas terbeḥ 2 ɣer 1, timlilit tfuk daɣen. Tarbaɛt Lmuludya n Lezzayer texser deg uḥric amezwaru s 1 ɣer 0 di Cclef. Tarbaɛt n Paradou texser deg unnar-is s 1 ɣer 0, yiwet n tiyita teǧhed, lameɛna aɛessas ucebbak Bambuṭ ineggez u yekkes-d ddabex-agi iweɛren sɣur imenṭagen n terbaɛt n Ṣṣawra. Ddabex tura syin akin ar Ben Sayeḥ, Ben Sayeḥ d acu ara yexdem ddabex, iɛedda yiwen umyurar, yerra-tt-id ar tlemmast n unnar, Ben Cɛira, Ben Cɛira i Yumi, ɣef lǧiha-agi tazelmaḍt i Zeɣdan, Zeɣdan d acu ara yexdem, mazal ddabex ar ɣur-s, lameɛna ikeṭṭer-it-id, yesruḥ ddabex, tura yuɣal-d ar imḥaddiyen n terbaɛt n Ṣṣawra. Acu i d-yenna unefray n temlilit, tiyita n temlilit i terbaɛt n JSK, mbeɛd mi t-iḥreṣ umyurar Zeɣdan, yuɣal-d ddabex ar Bunwa. Bunwa acu ara yexdem, yefka-tt syin akin Ben Sayeḥ. Ben Sayeḥ, mazal ddabex ar Bunwa. Bunwa Ɛdadi, Ɛdadi d acu ara yexdem? Ɛdadi d acu ara yexdem, yefka-tt syin akin Bellayli, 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 mazal ddabex ar ɣur-s, yessufeɣ-d yiwen la retrait, acu ara yexdem? Belɣerbi s uqerru gar ifassen uɛessas ucebbak n terbaɛt n Ṣṣawra. Telha tiyita-agi, lameɛna lukan kan d i yextar tiɣmert anda as-tt-yefk umyurar-agi Belɣerbi. Ddabex almi yuɣal almi d Bambuṭ, syin akin i Bellayli. Bellayli, Bellayli, mazal ddabex ar ɣur-s i Yumi, yefka-tt-id syagi i Suyad. Suyad yettnadi ɣef yimdukal-is, Tizi Buɛli, di tlemmast n temḥaddit, yuli-d ciṭuḥ s ddabex ar zdat, yuɣal almi d Bellayli, acu ara yexdem s ddabex, mazal ddabex ar ɣur-s, iḥreṣ-it-id yiwen umenṭag n terbaɛt n Ṣṣawra, Ben Cɛira, Bellayli. Mazal ddabex yeddawar ak, axti nerr-itt-id gar imḥaddiyen n terbaɛt n la JSK, Suyad, Suyad, mazal ddabex ar ɣur-s i Yumi, Ben Cɛira, ugin ad ffɣen s ddabex ɣer Bunwa, Bunwa-nni d-yettuɣal-d alma d talemmast n temḥaddit, imi tarbaɛt n Ṣṣawra akka ur teǧǧi ara kra les espaces akken ad uraren tarbaɛt n la JSK akken ilaq. Ben Ṣayḥ ar ɣur-s ddabex, Ben Cɛira, Ben Cɛira syin akkin ar Ɛeddadi, d acu ara yexdem s ddabex, yiwen n retrait, lameɛna tiyita n teɣmert tis xemsa di temlilit-agi, mbeɛd mi tt-yessufeɣ yiwen umḥaddi n terbaɛt n Ṣṣawra, dqiqa tis 51, ulac ɣer ulac gar snat n trebbuyaɛ. Ulac ɣer ulac gar snat n trebbuyaɛ, tarbaɛt n la JSK ad teɛreḍ ukan tkemmel di lḥers di dqayeq-agi timenza deg uḥric-agi unefray n temlilit Mass Ɛrab, tiyita timserreḥt i lfayda n terbaɛt temḥaddit n Ṣṣawra. Dqiqa tis 51, mazal agmuḍ ulac ɣer ulac gar snat n trebbaɛ. Tiyita timserreḥt ara d-iwet Saɛdi, aɛessas ucbak n terbaɛt n Ṣṣawra. Qbala Muḥemmed ɣer zdat, ɣer wuṭṭun wis 13. Ɣer lǧiha tayeffust, yuli-d syenna wuṭṭun wis 25, Buciba, Buciba. Iruḥ ɣer lǧiha tazelmaḍt anda yella Bubekar, Bubekar ɣer tlemmast, ɣer Smaḥi, tikkelt n Smaḥi, tɛedda ar zdat n Ɛeddadi, Ɛeddadi ad s-d-ikkes ddabex, d acu ad d-yini unefray n temlilit, tiyita ur nlaq ara i terbaɛt n la JSK, neɣ d tanalit. Si lǧiha tayeffust ad d-iwet umḥaddi ayeffus Belayli. Belayli qbala ɣer zdat, ɣer wanda yella umyurar Ben Sayeḥ. Ben Sayeḥ, acu d-yenna unefray n temlilit? Ulac d acu d-yenna, yeǧǧa urar yettkemmil, yuɣal ddabex i tikkelt nniḍen ɣer terbaɛt n la JSK, yekkes-it-id Zeɣdan. Zeɣdan yerra-d ddabex ɣer zdat, wuṭṭun wis 13 n terbaɛt-agi n Ṣṣawra, Smaḥi, ad yerr ddabex ɣer uɛessas-ines, anda Saɛdi Zakariya. Saɛdi Zakariya ɣer tlemmast, rran ddabex i tikkelt nniḍen, acu d-yenna unefray, iṣeffer, yenna-d tiyita ur nlaq ara i terbaɛt n la JSK, dqiqa tis 53, tagnit nniḍen i terbaɛt n la JSK, agmuḍ ulac ɣer ulac gar snat n trebbaɛ. Ddabex s lemɣawla, Bunwa ɣer lǧiha tayeffust, Belayli, Belayli, Belayli iruḥ-d s ddabex ɣer tlemmast, ɣer Ben Cɛira, Ben Cɛira iruḥ ɣer tlemmast n qbala ɣer ucbak n terbaɛt, d acu n Ṣṣawra, d acu yuɣal-d ɣer deffir, rran-t-id imḥaddiyen. I tikkelt nniḍen Belayli, Belayli yeǧǧa ddabex-ines i Ɛeddadi, Ɛeddadi, mazal ddabex ɣer Ɛeddadi, yettɛaraḍ i wakken ad iwet ddabex si lebɛid, Ɛeddadi iɛedda s ddabex, wa d-isfaydi s tiyita timserreḥt. S tiyita timserreḥt igerrzen mliḥ mliḥ deg umkan iwulmen, ma yella furṣen-tt imyuraren n terbaɛt la JSK di dqiqa 53. D tagnit taḥeqqanit, mazal imyuraren n terbaɛt n Ṣṣawra ad cetkin ɣer unefray imi iṣeffer tiyita-agi timserreḥt, imi ɛla ḥsab-nsen ulac tiyita timserreḥt, d acu ṛṛay yuɣal i unefray n temlilit Mass Ɛrab, yenna-d tiyita timserreḥt imi Ɛeddadi iruḥ weḥd-s, sseɣlin-t imyuraren-agi n terbaɛt n Ṣṣawra. D tagnit yelhan, azal n 23 n lmitrat neɣ 25 n lmitrat ɣef uɛessas ucbak n terbaɛt n yilmeẓyen n Ṣṣawra, Saɛdi Zakariya. Ilaq imyuraren n terbaɛt la JSK ad farṣen tugnatin-agi. Aṭas les balles arrêtées i d-yeɣlin i terbaɛt la JSK, tiyitiwin timserrḥin, meɛna ar tura ulac tin i d-yewwin lfayda i terbaɛt la JSK. Tizi Buɛli i tikkelt nniḍen, deffir n ddabex, yettuɣal ɣer deffir. Tizi Buɛli, yedra ma d netta ad yewten tiyita-agi timserreḥt n terbaɛt la JSK. Nessaram ad d-tawi iswi amenzu i terbaɛt la JSK. Tizi Buɛli yuɣal ɣer deffir. Yessutur ɣer umḥaddi akken ad iqeɛɛed iman-is. Anefray yesqeɛɛed lḥiḍ n temḥaddit n terbaɛt n Ṣṣawra. Yella tlata imyuraren i yennejmaɛen zdat n ddabex, Ben Cɛira akked Zeɣdan akked Tizi Buɛli. Cukkeɣ Tizi Buɛli ara yewten tiyita-agi. Ad d-yesfeḍ lkarṭa tawraɣt imi imyuraren n terbaɛt n Ṣṣawra ad qudren ara, yeɛni la distance, yal tikkelt uqbel ad iṣeffer, ttḥerriken, ttqeddimen-d ɣer zdat. D ayen i yeǧǧan anefray s ar ɣur-s, i wakken ur ttɛeddin ara ajerrid-nni i sen-d-yexdem dinna n temḥaddit. Tizi Buɛli, d netta waqila ara yewten tiyita-agi, yuɣal ɣer deffir, d Zeɣdan, Zeɣdan! Zeɣdan iwet ddabex, yuɣal-d difficilement, d-yuɣal aɛessas ucbak n terbaɛt n Ṣṣawra, tiyita iǧehden mliḥ mliḥ, tewwet deg ufeggag neɣ deg upuṭu ayeffus azelmaḍ n uɛessas ucbak n terbaɛt n Ṣṣawra, d tagnit taḥeqqanit tamezwarut, yeɛni, i d-yeɣlin i terbaɛt la JSK di dqiqa-agi tis 55 s uḍar-ines azelmaḍ Zeɣdan, d acu apuṭu azelmaḍ isellek aɛessas ucebbak n terbaɛt n Ṣawra ay Akli. Dqiqa tis 56, ulac ɣer ulac. Daki Ɛli, aɛessas ucebbak n Ṣawra Saɛdi yesɛa lbaraka di tegnit-agi, imi snat n tikkal netta yerra-d ddabex, sin akin d abuṭu i yesmenɛen tarbaɛt-ines deg iswi amezwaru. Lukan d iswi ad yecbeḥ mliḥ mliḥ. Nwala daɣen tura dqiqa i iɛeddan deg uḥric-agi wis sin, Ɛli. Ma nqaren kan yakan ar uḥric-nni amezwaru, imi snat n trebbuyaɛ, yal ta tettɛaraḍ ad teɛreḍ akken ur tberru ara ṭṭbel. Akka, urar n terbaɛt n Ṣawra akked usleɣmay Buɛrara d berra n unnar-ines, à l'extérieur, yeɛni tturaren tamḥaddit, ur ttkalen kan ɣef ẓẓelmaḍ n lexlaf, tura ad rẓen llɛeb i wakken xerṣum ad uɣalen s umɛadel. D akka, 35, 33 dqiqa i d-yeggran di temlilit-agi, mačči d tid ay isehlen abeɛda ɣef terbaɛt n la JSK i ixeddmen lḥers segmi yebda uḥric-agi wis sin, lameɛna yewwi-as-d leḥder meqqren imi tarbaɛt n Ṣawra tesɛa imenṭagen fazen, xeddmen daɣen ẓẓedmat n lexdeɛ, am akka i tura Ḥemrun ihegga-d iman-is akken ad yekcem di temlilit-agi. Ar tura mazal ur neẓri ara d anwa amyurar ara d-yeffeɣ tagini, wa ad iwali d anwa i d amyurar, ad nwali i d amyurar ad d-yeffɣen, amek ad d-nniɣ, tura mazal urar yettkemmil. Ddabex ar Zuɣdan, Zuɣdan acu ara yexdem s ddabex? Mazal ddabex ar ɣur-s, yuɣal-d ar deffir i Bunwa. Bunwa yerra-d ar tlemmast n wannar i Ben Cɛira. Ben Cɛira d acu ara yexdem? Sihin akkin i Ben Sayeḥ, Ben Sayeḥ, Bunwa, Bunwa yettqerrib ar zdat, acu ara yexdem? Yiwet n tiyita teǧhed, lameɛna gar ifassen n uɛessas ucebbak Saɛdi n terbaɛt n Ṣawra. Ar tura aɛessas ucebbak-agi atan deg wassis imi ddabex akk i iɛeddan ar daxel, yeɛni 18, di 18 mitar daxel la cage-ines, yerra-d akk ddabex. Ddabex tura akkagi yuɣal am d aɛessas ucebbak i Ben Buṭ, yessufeɣ ddabex ar zdat i Yumi. Sihin akkin i Ben Sayeḥ. Ben Sayeḥ, ad ttmektiɣ i d-iruḥen si terbaɛt la JSMB, ass-agi daɣen ixeddem di temlilit ḥerrik akken ilaq deg wannar, am akken i d-nenna, tarbaɛt n Ṣawra deg uḥric-agi wis sin tuɣal mliḥ ar temḥaddit, tettɛaraḍ ad teṭṭef iman-is i wakken ur s-d-ttawin ara iswiyen. Bunwa, Bunwa n mitrat. Tebɛed ɣef uɛessas ucebbak n terbaɛt n Ṣawra Saɛdi, ula dɣa tura kan ad d-ikcem wemyurar Rezqi Ḥemrun deg umkan n Ḥemza Banuḥ. D uṭṭun wis 9 ihi i d-yeffɣen Ḥemza Banuḥ, wa ad ikcem deg umkan-is Arezqi Ḥemrun. Bla ccek, asleɣmay Hubert Velud iwala ilaq ad isekcem amyurar-agi Ḥemrun di dqiqa-agi. Akka, Arezqi Ḥemrun deg umkan n Banuḥ, imi Banuḥ ar tura ur d-iban ara. Ncallah, Arezqi Ḥemrun ad d-yaf tisura i temlilit-agi, wa d-yawi ara yeǧǧen tarbaɛt la JSK terbeḥ timlilit-agi. Ddabex ɣer deffir, ɣer Suyad. Suyad yesɛedda ddabex-ines ɣer zdat, acu igzem-it-id umyurar n terbaɛt n Ṣawra s lemɣawla, uṭṭun wis 25, Buciba. Buciba. Rezqi Ḥemrun ddabex-ines amezwaru, d acu yenna-d unefray tiyita n tlalit i terbaɛt n Ṣawra. Si lǧiha-agi tayeffust, u d tazelmaḍt ɣer lǧiha n uɛessas ucebbak n terbaɛt la JSK, Ben Buṭ, uṭṭun wis 13, semmaḥ-iyi. Uṭṭun wis 14, surfet-iyi, wagi d Meddaḥi, Meddaḥi, ɣer Suyad, yessufeɣ ddabex qbala ɣer zdat, ɣer wanda yella Belɣerbi, Belɣerbi yebɛed mliḥ zdat imḥaddiyen n terbaɛt-agi n Ṣawra, ur yufi ara iman-is, yuɣal ddabex ɣer uɛessas ucebbak n terbaɛt n Ṣawra, Saɛdi. Saɛdi, Rezqi Ḥemrun s uqerru, ɣer tlemmast, i Bunwa, Bunwa, anefray yeǧǧa l'avantage, Rezqi Ḥemrun, ncallah salamat, axaṭer yuli akked umyurar uṭṭun wis 19 n terbaɛt-agi, Zaydi, yeɣli di lqaɛa, ncallah mačči ɣef uqerru. Ḥemrun d-ikecmen akka lawan-agi, ad d-ikcem dqiqa tis 59 deg uḥric-agi wis sin, ncallah salamat i Rezqi Ḥemrun, wa d-yekker, xaṭer walaɣ amek i d-yeɣli, yeɛni yewɛer amek i d-yeɣli ɣef lqaɛa, yella deg yigenni, netta d umyurar uṭṭun wis 19, Zaydi Ḥemza, yeɣli-d ɣer lqaɛa, ncallah salamat, yekcem-d tarbaɛt la JSK, Docteur Ɛetmani d-ikecmen i wakken ad idawi salamat, yeɣli-d ɣef tayet, yeṭṭef tayet-is, yeffeɣ-d tura Rezqi Ḥemrun, wa d-ffɣen imejjayen n terbaɛt la JSK, ddabex ɣer unefray. Ddabex-agi bla ccek i terbaɛt la JSK, imi ddabex-agi qbel tagnit-agi yella ɣer terbaɛt la JSK, netta i iḥebsen urar, netta i yesqermen ad iḥbes urar. Balle à terre, ddabex sin imyuraren, ddabex Yak teslam-d belli Arezqi Ḥemrun ay d-yekcem, yeɣli, ncallah kan, ncallah yeḥbes akka le jeu, akka, apparemment. Donc, ncallah, ça va, ça reprend. Suyad, Suyad i Bunwa, Bunwa yuɣal i Suyad, Suyad ɣer lǧiha tayeffust, yuli-d Tizi Buɛli. Tizi Buɛli, yettnadi tifrat, yettnadi amyurar yellan weḥd-s qbala ɣer Ɛeddadi, Ɛeddadi ur iɛedda ara zdat imyurar n tlemmast n terbaɛt n Ṣṣawra. Ad d-isuffeɣ ddabex s lǧiha meqqren Buciba, Buciba ɣer Bubekkar, Bubekkar ɣer lǧiha tayeffust uṭṭun wis 19, Zaydi Ḥemza, Zaydi Ḥemza yeṭṭef ddabex, iruḥ-d ar ɣur-s umyurar nniḍen n terbaɛt la JSK, d anwa-t wagi, d Zeɣdan, d acu anefray amɛawen yerfed taɛlamt-ines, yenna-d wagi d yuḍ, yenna-d tiyita ur ilaq ara i lfayda n terbaɛt n Ṣṣawra, imi ɛla ḥsab-ines Mḥaddi aẓelmaḍ n terbaɛt la JSK, Zeɣdan yewwet amyurar uṭṭun wis 19, Zaydi Ḥemza, di tegnit-agi. Tiyita timserreḥt i terbaɛt n Ṣṣawra, uṭṭun wis 10 i iruḥen ad d-iwet tiyita-agi, wagi d terbaɛt n Ṣṣawra, surfet-iyi, wakken ad d-iwet tiyita-agi. Belǧilali s lemɣawla ɣer Ben Cɛira, Ben Cɛira ikter ddabex, ikkes-as i tikkelt nniḍen ddabex qbala ɣer zdat, ɣer temḥaddit n terbaɛt n JSS, ilmeẓyen n Ṣṣawra, yeṭṭef ddabex Zakariya. Ad iwet ddabex qbala ɣer wanda yella umenṭag-ines di tlemmast. D acu ur yettɛedda ara zdat n Suyad, uṭṭun wis 29, Buciba. Ben Buṭ yerra-d ddabex ɣer lǧiha anda yella Tizi Buɛli, Tizi Buɛli yettnadi lemɛawna, dqiqa tis 63, mazal agmuḍ. Ddabex ɣer Bilayli, Bilayli iruḥ-as ddabex terbaɛt n Ṣṣawra ɣer Ḥamya, Ḥamya, Buciba, Buciba yettnadi lemɛawna, xedmen lḥers fell-as imir n tlemmast n terbaɛt Zaydi Ḥemza, Zaydi Ḥemza iruḥ-as ddabex terbaɛt la JSK. Dqiqa tis 63, nekcem dqiqa tis 64. Ulac i terbaɛt n yilmeẓyen n Ṣṣawra. Akka, tarbaɛt n Ṣṣawra ur d-truḥ ara ar Tizi Uzzu kan akka, am akken yenna Ɛli Sis Gellina, di sin iseggasen akka iɛeddan, tarbaɛt n Ṣṣawra, i sin iseggasen, texdem amɛadal dagi di Tizi Uzzu, ayen ur nessaram ara ula d ass-agi, nessaram i terbaɛt n la JSK akken ad d-tawi tlata. Yekcem uṭṭun wis 21 n terbaɛt n Ṣṣawra, Ḥamidi, ur ẓriɣ ara deg umkan n wanwa, wa Qeddur, d akka, Qeddur Belǧilali ad yekcem deg umkan-is Ḥamidi. Netturar dqiqa qrib tis 65, dima ulac ɣer ulac gar snat n trebbuyaɛ. Anefray n temlilit yessutur di Qeddur Belǧilali di ɣiwel ad yeffeɣ ɣer berra. Igemmaḍ n temliliyin ar tura, mazal tarbaɛt, ad nehder ɣef terbaɛt la JSK deg iseggasen-agi ineggura di 2017, tarbaɛt la JSK texdem ulac ɣer ulac dagi di Tizi Uzzu. Tura ddabex ar ɛessas ucebbak Bambuṭ. Yerra-t-id mbeɛd yiwet n ẓẓedma imenṭagen n terbaɛt n Ṣṣawra. Nniɣ tarbaɛt la JSK deg iseggasen-agi ineggura di 2017, tarbaɛt la JSK di Tizi Uzzu temɛadal ulac ɣer ulac. Am akken daɣen 2018 tarbaɛt la JSK terbeḥ dagi di Tizi Uzzu 2 ɣer 0. Aseggas daɣen di 2018, di beddu n talɣuɣa, aseggas 2018, 2019, 0 ɣer 0 gar terbaɛt la JSK. Terbaɛt la JSK i d-yuɣalen s rrbeḥ amezwaru aseggas iɛeddan di Ṣṣawra, s 1 ɣer 0. Netturar dqiqa tis 65, qrib tis 66. Timlilit i ilaq ad texdem akter lḥeqq. Temḥaddit, Tizi Buɛli, tura akka ddabex, lama yewweḍ almi d aɛessas ucebbak, yerra-tt-id i Suyad. Suyad, zdat-s Bunwa. Bunwa i Suyad, ddabex ileḥḥu yiwet snat gar imir n terbaɛt la JSK. Bunwa i d-nniɣ yettwaḍ almi d talemmast n temḥaddit akken ad yawi ddabex, yuɣal tura ddabex ɣer Ben Cɛira. Yumi, sihin akkin i Bellayli. Bellayli acu ara yexdem? Yuli yiwet n ẓẓedma. Bellayli mazal ddabex ar ɣur-s Ben Cɛira, Ben Cɛira. Yumi, lameɛna yefka-tt-id i umyar n terbaɛt n Ṣṣawra i d-iruḥ ddabex. Mazal imyuraren ar wuṭṭun wis 19 zayed, lameɛna afrayen n temlilit, yenna-d tiyita n tlalit u takarṭunt tawraɣt tamezwarut di temlilit, mbeɛd 67 dqayeq, takarṭunt tawraɣt tamezwarut i umyurar Suyad, mbeɛd mi yeɣḍel amyurar-agi n terbaɛt n Ṣawra, nniɣ-d takarṭunt tawraɣt tamezwarut i Suyad di dqiqa tis 67. D amyurar n terbaɛt, timḥaddin n terbaɛt n Ṣawra, uṭṭun wis 4, Muḥemmed Ayeb, d-yerran ddabex. Imyuraren-agi n terbaɛt n Ṣawra ẓedmen lexdaɛ, terbaɛt n Ṣawra syin akkin ɣef lǧiha tazelmaḍt, iḥun Rebbi, iger-d iman-is umḥaddi tamezwarut i terbaɛt n Ṣawra. Umyurar wis 29, Mesɛudi, ara d-yewten ddabex-agi, neɣ mačči d Mesɛudi, d amyurar uṭṭun, skiddbeɣ, ara d-yewten ddabex-agi. Tiyita n teɣmert i d-nniɣ tamezwarut i temlilit-agi terbaɛt n Ṣawra. Yiwen la retrait d acu ara yexdem, lameɛna mazal, lameɛna iḥun Rebbi, aɛessas ucebbak Bambuṭ yerra-d ddabex, imi ddabex iɛedda akk imḥaddiyen n terbaɛt n la JSK, iḥun Rebbi imenṭagen n terbaɛt n Ṣawra i yellan akk dinna, yiwen deg-sen lukan ila wi icerṭen kan ddabex ad yekcem ddabex-agi daxel ucebbak uɛessas Bambuṭ, nniɣ-d iḥun Rebbi yella dinna deg umkan. 68 dqayeq, mazal tarbaɛt la ɣer umyurar Rezqi Ḥemrun, Rezqi Ḥemrun. Da yesɛedda ddabex-ines i Zeɣdan, Zeɣdan. Yecceḍ, yeɣli di lqaɛa Zeɣdan, iruḥ-as ddabex, truḥ tiyita n 5 mitrat u 50 i terbaɛt n Ṣawra. Terbaɛt n Ṣawra i yettnadin akken ad tuɣal xersum s umɛadal dagi, syagi seg unnar umenzu n novembre. Tiyita n 5 mitrat u 50 ad d-iwet uɛessas Saɛdi n terbaɛt n Ṣawra qbala ɣer uqerru. Mazal ddabex di tlemmast n unnar. Ad isekcem iman-is i tikkelt n Suyad. Suyad ay yessufeɣ ddabex qbala ɣer wanda yella umyurar Ben Sayaḥ. Ben Sayaḥ yettɛedda ar zdat imḥaddiyen n terbaɛt-agi n Ṣawra, ad isekcem iman-nsen s lǧehd meqqren. Mazal urar yettkemmil. Anefray ɣer taggara yefra-tt. Yenna-d tiyita ur ilaq ara i terbaɛt n Ṣawra deg ujerri n tlemmast, uṭṭun wis 13, Smaḥi, yeǧǧa ddabex-ines i Ɛayeb Muḥemmed. Amḥaddi n tlemmast, iwakken ad iwet tiyita-agi timserreḥt n terbaɛt n Ṣawra qbala ɣer zdat, i Smaḥi, Smaḥi, Buciba. Ur yettɛedda ara zdat imḥaddiyen. Yeǧǧa urar ad ikemmel. Ben Cɛira neɣ Tizi Buɛli, sin iḍarren di cceḍ, ad ikkes ddabex-agi. Taggara yuɣal i tikkelt nniḍen ɣer terbaɛt n Ṣawra, uṭṭun wis 14 n terbaɛt n Ṣawra, Meddaḥi. Meddaḥi iruḥ-as ddabex, yerra-t-id daɣen i tikkelt nniḍen, uṭṭun wis 21 n terbaɛt-agi i d-ikecmen Ḥamidi. Ikecmen deg uḥric-agi. Mazal ddabex ɣer terbaɛt n la JSK i tikkelt nniḍen. Ẓelma lexda Ben Sayaḥ, Ben Sayaḥ yesɛedda ddabex-ines, yelha mliḥ ddabex-agi ɣer zdat i Belɣerbi, ulac wi yellan, wa tagnit iruḥen i terbaɛt n la JSK i tikkelt nniḍen, t-id-sufɣen imḥaddiyen n terbaɛt n Ṣawra. Mazal ddabex ɣer terbaɛt n Ṣawra di Bunnar. Ad d-isuffeɣ umyurar uṭṭun wis 29 Mesɛudi. Mesɛudi. Acu d-yenna unefray n temlilit, yenna d tiyita ur nlaq ara i terbaɛt n la JSK. Zeɣdan. Zeɣdan. Dqiqa tis 70. Ulac ɣer ulac gar snat n trebbaɛ. Ad nuɣal ar ɣur-wen mbeɛd ma d-nsel i ladan n Lmeɣreb dagi di temdint n Tizi Uzzu d tudrin i s-d-izzin. D lawan ad nsel i tudna n Lmeɣreb. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. La tudna n Lmeɣreb, ad iqbel Rebbi taẓallit-nwen s ṭṭaqa n ttwab d lḥasanat. 70 n dqayeq i iɛeddan, 74 n dqayeq i iɛeddan si lweqt n temlilit, mazal agmuḍ ulac gar snat n trebbaɛ. Ddabex ɣer temḥaddin n terbaɛt n Ṣawra, yerra ddabex-agi di tlemmast Bunwa, Bunwa i Ben Cɛira, Ben Cɛira qbala ɣer zdat yettnadi lemɛawna, yuɣal di tikkelt n Bunwa di tlemmast, Bunwa i Rezqi Ḥemrun, Rezqi Ḥemrun ɣer zdat, iruḥ-as ddabex-agi n Ben Cɛira, yeɛreḍ-as-d yerra ddabex s uyad ɣef snat tikkal, yekkes-d ddabex-agi, wa d-isuffeɣ lkarṭa tawraɣt deg udem uṭṭun wis 25 n terbaɛt n Ṣawra Buciba, imi iɛeggeḍ neɣ isuɣ ɣef unefray di tegnit-agi i d-yesfer unefray n temlilit n jmaɛen akk imyuraren akked n terbaɛt la JSK akked terbaɛt n Ṣawra. Ttcetkin ɣef, dɣa ur ẓriɣ ara imyuraren akked terbaɛt n Ṣawra i d-iruḥen ɣer umyurar amḥaddi Suyad, d-isekmen s lǧehd meqqren, yeɛni, meɛna yewwet ddabex, iruḥ azal, yeɛni, myurar n terbaɛt n Ṣawra. Karṭa tawraɣt uṭṭun wis 25, Buciba si terbaɛt n Ṣawra, mu yefka unefray Mass Aɛrab karṭa tawraɣt. Bunwa, zdat n ddabex, 75 n dqayeq i iɛeddan, ulac ɣer ulac gar snat trebbaɛ. Bunwa yesɛedda ddabex-ines qbala ɣer wanda yella Rezqi Ḥemrun, yelha ddabex-agi, Belɣerbi, Belɣerbi, Ben Sayeḥ, Ben Sayeḥ yewwet s uḍar-ines azelmaḍ, d acu ddabex-ines yeffeɣ ɣer berra, d tiyita n 5 lmitrat u 50 i tikkelt nniḍen i terbaɛt n Ṣawra. Am akken imyuraren n terbaɛt n Ṣawra tekcem-iten la confiance, yeɛni uɣalen akk ɣer deffir, bɣan ad uɣalen s umɛellel. Di lawan n terbaɛt la JSK ar tura ur tessaweḍ ara i wakken ad d-tawi iswi ara tt-yeǧǧen ad terbeḥ timlilit-agi. Ddabex srid Saɛdi, ɛessas ucbak n terbaɛt n Ṣawra, s lemɣawla ɣer zdat, yuɣal-d Zuɣdan. Zuɣdan yessufeɣ-d ddabex-agi i Bunwa. Bunwa ɣer zdat srid i umyurar uṭṭun wis 20, Ṭafni Masinis i d-ikecmen. Ṭafni Masinis i d-ikecmen deg uḥric-agi wis sin. Ṭafni Masinisa iruḥ-as ɣer zdat, yegzem ddabex-agi Ben Cɛira di tlemmast, i tikkelt nniḍen yessekcem-d iman-is n umyurar Buciba di tlemmast n unnar, tiyita ur ilaq ara. Timserreḥt i terbaɛt la JSK s lemɣawla, Tizi Buɛli akked Suyad. Suyad yettnadi amyurar, yellan weḥd-s imyuraren n terbaɛt n Ṣawra, uɣalen akk ɣer deffir, uɣalen akk ɣer temḥaddit. Tizi Buɛli, tikkelt n Tizi Buɛli qbala ɣer Belɣerbi, Belɣerbi s uqerru, yerra-tt-id i Ṭafni. Ulac d acu yexdem, iruḥ-as ddabex-agi neɣ yewweḍ ar ddabex ɣer ɣur-s, rran-t-id imyuraren n tlemmast n terbaɛt n Ṣawra, ẓẓelma lexdeɛ, Suyad, wa d-yeḥbes, i lfayda n terbaɛt n Ṣṣawra i d-yennuɣen afrayen n temlilit. Yeɛni, yessufeɣ ddabex-agi, yeḥbes-d ẓẓeḍma-agi n lexdeɛ n terbaɛt n Ṣṣawra s lemɣawla. Ad tt-id-wten imyuraren n ubeṭṭun wis 14, Meddaḥi, amḥaddi ayeffus n terbaɛt n Ṣṣawra. D acu ɣer afrayen n temlilit, yenna-d tiyita ur nlaq ara, dqiqa tis 77, u mazal ageffur dagi akka ad d-yekkat dagi deg unnar umenzu novembre. Ddabex ɣer terbaɛt n la JSK dima ɣer Belayli, s lǧiha ayeffus. Belayli ɣer zdat, ɣer Rezqi Ḥemrun. Rezqi Ḥemrun iruḥ s lǧiha ayeffus, yewwi ddabex ɣer tlemmast. Yerra-t-id i Ben Cɛira, Ben Cɛira i Belɣerbi, Rezqi Ḥemrun yuɣal ddabex ɣer ɣur-s i tikkelt nniḍen. Yelha mliḥ ddabex-agi ɣer Belɣerbi, uɛessas ucebbak ad yeffeɣ, u ad d-ikkes ddabex-agi, Saɛdi ad d-ikkes ddabex-agi. Dqiqa tis 78, ulac i terbaɛt n la JSK, ulac i terbaɛt n Ṣṣawra. 12 n dqayeq kan i d-yeggran i taggara n temlilit, tarbaɛt n la JSK yewwi-d, am akken i d-nenna, texdem lḥers, wa tɛass iman-is ar deffir, imi tarbaɛt-agi n Ṣṣawra di dqiqa-agi tineggura, ula nettat txeddem ẓẓeḍmat iweɛren, yiwet n tiyita qessiḥen, iḥun Rebbi, teffeɣ ar berra, Mesɛudi, yiwet n tiyita qessiḥen ɣef ujerrid-nni n 18 n lmitrat, iḥun Rebbi, teffeɣ s kra n les centimètres kan f ufeggag-nni ayeffus uɛessas Usama Bembuṭ. Ddabex ɣer Bunwa. Bunwa, d acu ara yexdem? Yettnadi ɣef imeddukal-is ar zdat. Belɣerbi. Belɣerbi yuɣal-d almi d Bunwa di tlemmast n wannar. Yettnadi ɣef imeddukal-is Yumi. Ṭṭafen i Masinisa. Ar Zuɣdan, Zuɣdan acu ara yexdem? Yefka-tt syin akkin ar zdat, lameɛna yiwet n lɣelṭa i lmaz n tḥamaḥaddit, lameɛna acu i d-yenna unefray n temlilit? Yenna-d amyurar Belɣerbi yezger am acemma sin imḥaddiyen n terbaɛt n Ṣṣawra, u iṣeffer tiyita timserreḥt ara d-yerr uɛessas ucebbak Saɛdi, Saɛdi i yeṭṭeggan aṭas n lweqt, iberra-t yiwet n tikkelt unefray n temlilit, lameɛna mazal-it ar tura iṭegger lweqt. Tura yerra-d ddabex Yumi ar Zuɣdan, tiyita n tnalit, yessufeɣ qbala ddabex ar tnalit. Tanalit taddaren imyuren n terbaɛt n Ṣṣawra, nniɣ-d imyuren n terbaɛt n Ṣṣawra ṭṭeggiren lweqt, leɛben s leɛqel-nsen kan. Ṭṭeggiren am acemma lweqt akken ad ɛerḍen ad leɛben ɣef wallaɣ deg imyuren n terbaɛt n la JSK. Rran-d ddabex Yumi ɣer uṭṭun wis 14, acu i d-yenna unefray n temlilit? Unefray n temlilit yenna-d Meddaḥi yezger-it Urezqi Ḥemrun, u iṣeffer tiyita timserreḥt, unefray n temlilit yeqqar-d ad tettwaɛawed deg umkan ilaqen. 80 n dqayeq dima ulac ɣer ulac. Acu i d-yenna unefray n temlilit? Yettwajreḥ yiwen umyurar n terbaɛt la JSK, ttwaliɣ akka d amyurar waqila Belayli. Belayli i yettwajerḥen, atan ssuffɣen-t-id imejjayen n terbaɛt la JSK. Yak mazal gar 10 ar 15 dqayeq, akken-nni, ma yerna-yasen 4 les points, 4 les minutes, neɣ lḥala ur tessefraḥ ara, ncallah kan, les dernières minutes-agi, ad d-tawi la JSK un but. Ɛebdeslam, yessaram ad d-yefk afud i tmenṭagt n terbaɛt n la JSK, s lemyur-agi Ɛebdeslam, yetturar mliḥ di temḥaddit, am akken i yelɛeb aṭas daɣen ar zdat. Tiyita timserreḥt i yimyuren n terbaɛt n Ṣṣawra. Ar Yumi, qbala d aɛessas ucebbak Bambuṭ i d-yeṭṭfen ddabex. Bambuṭ ula d netta, ddabex akk ayen yerran daxel 18 lmitr. Imyuren n terbaɛt n Ṣṣawra. Ḥamidi, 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 a Ccix, Mruṭun 25, lameɛna rran-t-id, yerra-t-id Urezqi Ḥemrun. Yettnadi ɣef umyafk, yuɣal-d armi d Ḥamidi. D acu ara yexdem s ddabex? Yettnadi ɣef imeddukal-is, yuli d ẓẓeḍma ɣer zdat, d acu ara yexdem? Yefka-tt i yiwen umyurar di 18 lmitrat, lameɛna imḥaddiyen n terbaɛt n la JSK gren-d iman-nsen. Mazal ddabex yeddawar imyuren n terbaɛt n Ṣṣawra, Mesɛudi, Mesɛudi ar uṭṭun wis 29, uṭṭun wis 29, yessufeɣ-d yiwen la retrait, lameɛna Usama Bambuṭ deg umkan ilaqen, yekkes-d ddabex, yefka-tt syin akkin i umyurar Ayt Ɛebdeslam di ddabex amezwaru di temlilit-agi segmi d-yekcem di 10 dqayeq-agi tineggura. Ar Yumi, Ben Cɛira, Ben Cɛira yuɣal syin akkin ar umyurar Ayt Ɛebdeslam, Ayt Ɛebdeslam yuɣal-d ar Tizi Buɛli, Tizi Buɛli di tlemmast n temḥaddit, a Ccix, yuli-d cwiṭ s ddabex, yefka-tt i Zeɣdan. Wennar yettnadi, yuma yefk ddabex, yufa ara. Yuɣal-d almi d Suyad, Bunwa i d-yuɣalen ar deffir. Ḥemrun neɣ Ṭafni, Ṭafni di tlemmast n wannar. Yettnadi ula d netta imeddukal-ines. Lameɛna ur yesɛi ara aṭas n littaɛ. Sihin akkin, Bunwa, Bunwa yuɣal-d almi Ayt Ɛebdeslam, acu d-nufra n temlilit, tita timserreḥt, mbeɛd mi Mḥadi n terbaɛt n Ṣṣawra, uṭṭun wis rebɛa, Ɛayeb Muḥemmed iger-d iman-is u yeɣḍel Ayt Ɛebdeslam. Dqiqa tis 82, dima ulac ɣer ulac gar snat n trebbuyaɛ. Tarbaɛt la JSK ilaq ad d-taki di dqiqa-agi tineggura ay Akli, xersum ad d-tawi yiwen yiswi, iswi ara tt-yeǧǧen ad terbeḥ timlilit-agi, u ad d-ternu dqiqa-agi tis 83. Di lawan imir-n tarbaɛt la JSK ula akk ɣer zdat, yuɣal-d sɣur Mḥadi, tikkelt nniḍen, ddabex ɣer Zeɣdan. Neɛṭaf-nni sursi i Ben Cɛira. Yella umyurar si terbaɛt n Ṣṣawra yeɣlin di lqaɛa mebla ccek i wakken ad sruḥen kra n lweqt akka d-nniḍ ay Akli. Tarbaɛt n Ṣṣawra temlil ay Akli deg useggas n 2017, timlilit i d-nnes 25 furar 2017, tarbaɛt n JSK temɛadal dagi s yiwen, JS S yiwen, ass n 5 janvier 2018. Dihin di Beccar, ass n 11 ɣuct 2018, tarbaɛt n JSK temɛadal daɣen dagi deg unnar-ines, zdat terbaɛt n Ṣṣawra s ulac ɣer ulac. Timlilit taneggarut aseggas iɛeddan, tarbaɛt n JSK tuɣal terbeḥ, yeɛni, s yiwen iswi ɣer yiwen, terbeḥ kan yiwet n temlilit, u temɛadal terbaɛt-agi n Ṣṣawra tlata n tikkal, texṣer yiwet n tikkelt, yeɛni, ad igerrzen, terbaɛt-agi la JSK imi temɛadal JSK dagi, deg unnar umenzu n November. Ddabex ɣer Bunwa, Bunwa, di tikkelt n Ben Cɛira, neɣ i Rezqi Ḥemrun, Rezqi Ḥemrun, iruḥ s ddabex, yelha mliḥ, ddabex-agi ɣer ṭṭerf wis sin, yerfed taɣamt-ines, yenna-d ddabex yeffeɣ ɣer berra, tiyita n 5 mitrat u 50 i lfayda n terbaɛt n yilmeẓyen n Ṣṣawra. Ẓriɣ akka ar tura, tarbaɛt n l'ASSO n Cclef, tarbaɛt n CR Belouizdad akked terbaɛt n Ɛin Mlila, d tekfa temlilit s umɛadal yiwen ɣer yiwen. NC Magra yiwen, tarbaɛt n CABA Bordj Bou Arreridj yiwen, timlilit tekfa. Tarbaɛt n Belɛebbas daɣen terbeḥ zdat terbaɛt n CS n Qsenṭina, sin iswiyen ɣer yiwen, timlilit tekfa. L'ASSO n Cclef terbeḥ akka tura zdat n Muludya n Lezzayer, sin ɣer yiwen, dqiqa-agi tis 85. Paradou, dqiqa tis, mazal temɛadal akked terbaɛt n l'Entente n Sṭif, yiwen iswi ɣer yiwen. Ma yella di Biskra, nekcem lweqt iḍaɛen, akka tura tarbaɛt n Biskra terbeḥ yiwen ɣer ulac zdat terbaɛt n tdukla n Lezzayer. Akka yak. Akka nessaram, 5 dqayeq-agi, ma k-id-nniḍ ḥedd ugeffur, nessaram d lfal lxir i terbaɛt n la JSK akken ad d-tawi iswi agi n temlilin i d-yeggran, ma k-id-nenna mačči d timlilit isehlen i terbaɛt n la JSK, beɛda mi terbaɛt n Ṣṣawra, nessen-itt s wurar-ines di temḥaddit, nwala beɛda aḥric-agi wis sin, tleɛɛeb yiwet tura ẓẓedma lexdaɛ i terbaɛt n la JSK, Massinissa Ṭafni, lameɛna yekkes-as-tt umḥaddi n terbaɛt n Ṣṣawra, mazal ddabex imir. Leɛben akken ilaq imir-n dagi n terbaɛt n Ṣṣawra, uṭṭun wis 14, iḍegger ddabex-ines ar zdat, lameɛna d cwiya d-iggaren ddabex n Ayt Ɛebdeslam. Syin akin, yiwet lɣelṭa, mazal ddabex, acu d-yenna unefray n temlilit, tlata imḥaddiyen, lameɛna anefray n temlilit ur d-yenna ara acemma, yeǧǧa l'avantage. Akka tura ddabex atan ar uɛessas deg ifassen n uɛessas. Ẓran belli timlilit tetteddu ad tfak, mazal kan 3 dqayeq. Bɣan ad xedmen yakk lmuḥal akken ad uɣalen lukan s yiwet n tebqiṭ syagi si Tizi Wezzu, mazal, i d-nniɣ, 3 dqayeq lweqt n temlilit, ama ahat anefray n temlilit ad yernu kra n lweqt iḍaɛen, tarbaɛt n la JSK ar tura ur tfuṛṣ ara tagnit, lexṣara n terbaɛt n Lmudya n Lezzayer ar tura di Cclef sin ɣer yiwen, d umɛadal n terbaɛt n CRB, i wakken ad tqareb akter ar imeḍqan imezwura. Suffɣen amyurar i yeɣlin terbaɛt n kra n les secondes kan, anefray n temlilit ad iṣeffer i wakken ad yuɣal wurar. Tura ddabex ar uɛessas ucebbak n terbaɛt n Ṣṣawra. Wurar ar tlemmast n wannar. Yessufeɣ-d, mazal ddabex imir n terbaɛt n Ṣṣawra, uṭṭun wis 25, lameɛna Bunwa. Bunwa i Ben Cɛira, Ben Cɛira ɣur-s ddabex, yefka-t syin akin, Ayt Ɛebdeslam, Ayt Ɛebdeslam acu yexdem? Yiwen la retrait ɣer zdat i Yumi, yebɛed ɣef balle ɣer Rebbi, gar ifassen n uɛessas ucebbak n terbaɛt n Ṣṣawra, Sseɛdi i yeɣlin ɣer lqaɛa, imi timlilit qrib ad tfak, yerra tura ddabex ar wurar Yumi ɣer Ḥamidi, ddabex iḥuza-t Ḥamidi, yeffeɣ-d i tnallit, yuɣal-d tura i cwiya yefka-tt i Bembuṭ, Bembuṭ syin akkin i Ayt Ɛebdeslam. Ayt Ɛebdeslam yuli-d macma ar zdat, Yumi. Yettnadi Yumi yefka ddabex. Iḍegger-d, yessufeɣ ddabex ar zdat. Lameɛna ɣer yimir n terbaɛt n Ṣṣawra. Ḥemrun. Ḥemrun, Ben Cɛir, dqiqa tis 89, dima ulac ɣer ulac gar snat n trebbuyaɛ. Imir n terbaɛt n Ṣṣawra, ddem sɣur uṭṭun wis 19, Zaydi, JSK. Ar Yumi, ṭṭafen i Masinisa, Masinisa ṭṭafen, acu ara yexdem, yettnadi Yumi yefka ddabex. Yuɣal-d ciṭuḥ ar deffir, Ayt Ɛebdeslam, Ayt Ɛebdeslam yuɣal-d alammi talmast, mazal ddabex ar ɣur-s, yuɣal-d i Suyad, Suyad. Almi d, yerra ddabex almi d Ayt Ɛebdeslam. Ayt Ɛebdeslam. Masinisa ṭṭafen-i, d acu ara yexdem? Yiwen la rentrée ar zdat i Yumi, Ḥemrun, yerra-tt-id sin akkin Belɣerbi, mbeɛd amḥaddi. D taneggarut, imi mazal kra les secondes kan ad ifak lweqt n temlilit, wa d-yewten tiyita-agi n teɣmert. Anfayad temlilit, yenna-d tiyita tesraḥt i temḥaddit n terbaɛt n Ṣṣawra, mbeɛd imi amyurar n terbaɛt n la JSK, ma yeǧǧ Rebbi, d Suyad. N temlilit, iwehha-d 4 n ddqayeq, lweqt iḍaɛ. Karṭa tawraɣt i umenṭag n terbaɛt n la JSK. Mazal 4 n ddqayeq, ncallah. Iḍelli, tlata yiswiyen. Taggara waqila, neṣber ad nwali. N Ṣṣawra. Karṭa tawraɣt i umenṭag n terbaɛt n la JSK, Rezqi Ḥemrun, tiyita timserreḥt, tiyita 5 mitr u 50 ara d-yewwet. 4 n ddqayeq i yerna i iḍaɛen unefray n temlilit. Mazal tarbaɛt n la JSK tettnadi ɣef yiswi ara tt-yeǧǧen ad tawi tlata tenqiḍin. U iṣeffer tiyita ur nlaq ara i terbaɛt n Ṣṣawra. Wis 12 Qeddur Usama. Ad ikker temlilit. Tura ad iṣeffer i wakken ad d-wten tiyita-agi timserreḥt n terbaɛt la JSK. Ad yesfaydi tiyita timserreḥt i d-yefren timlilit s lemɣawla. Iruḥ-d Tizi Buɛli i wakken ad d-yewwet tiyita-agi n terbaɛt la JSK, yeǧǧa-tt i Benbuṭ, aɛessas ucbak. Benbuṭ iruḥ s lemɣawla. Oui, la connexion, c'est un problème, la connexion, cwiya. La JSK s lemɣawla qbala ɣer wanda yella Rezqi Ḥemrun. S uqerru Belɣerbi, yerra-tt i Rezqi Ḥemrun. Acu yuɣal ddabex ɣer temḥaddit n Grejmaɛ di temḥaddit-nsen. Ɣer tnalit, tanalit i d-yenna unefray n temlilit s lemɣawla, Zeɣdad, Ayt Ɛebdeslam. I tikkelt nniḍen i terbaɛt la JSK, si lǧiha tayeffust. Lǧiha tayeffust i d-yenna unefray n temlilit. I terbaɛt la JSK, i tegnit-agi, ṭṭafen i Masinisa s uḍar-ines azelmaḍ, zdat n ddabex, aya dara ad t-ixdem unefray, ad t-ixdem ṭṭafni, wa ad iḥerrer imyurar n terbaɛt la JSK, win ferǧen akka d-iṭṭafaren timlilit-agi ɣef lmwajin ɣer ddabex-agi s uqerru, d acu dinna, tella lɣelṭa, d acu i lfayda n temḥaddit. Imi timlilit akka tura ay leḥḥu. Azal gar snat n trebbaɛ. Ma tekfa akkagi, tarbaɛt n Ṣṣawra i tikkelt nniḍen neɣ tikkelt tis ṛebɛa, ad temɛadal dagi deg unnar umenzu n Nuvember zdat terbaɛt akkagi n la JSK. Ayt Ɛebdeslam ɣer deffir. Ayt Ɛebdeslam yewwet ddabex ɣer zdat, anwa anda yella umyurar, ṭṭafni, yeǧǧa ṭṭafni-ines, yeǧǧa-t i Suyad, Suyad srid ɣer zdat, ɣer Tizi Buɛli d-yewten ddabex-agi, ɣer Belɣerbi, Belɣerbi, ulac acu d-yenna unefray n temlilit, yettkemmil wurar ɣer zdat. Yewwet Tizi Buɛli, Tizi Buɛli yewwi-d ddabex, yettnadi imyuraren weḥd-s qbala, yettnadi wid yellan ɣer zdat imenṭagen, ɣer zdat, ulawen-agi anefray n temlilit Mass Ɛrabi, iṣeffer taggara n temlilit-agi s umɛadal s ulac ɣer ulac gar snat n trebbaɛ. Tanemmirt i Iman Mecqan, tanemmirt daɣen i kunwi d-yeddan yid-neɣ. Akka, malheureusement, tanemmirt tamezwarut i ṣṣḥab ṛṛadyu n Tizi Uzzu i ɣ-d-ixedmen le direct akini. Ifi nezmer ad nsel ɣef lmatch en direct, mebla, xas akken yella le huis clos. Ihi, ad wen-iniɣ, c'est dommage, terraṭi la JSK, encore une fois, timlilit-ines terrati, 0-0. Bon, terbeḥ neɣ texṣer deg gma-tneɣ, akken qqar mačči d awal kan. Acuɣef i d-yella wayakini, d asemmiḍ neɣ akka d-yenna mmi-s n tmurt, yenna-yak lukan amer tleɛɛeb di Buluɣin-i axir, parce que dinna ma ad nerbeḥ, c'est vrai. Akka, ulac les supporters, aṭas i d-yewwin awal dihina. Rajid kan ad waliɣ, Takfarinas yessawal-d. Takfarinas, ma tzemreḍ ad d-tessiwleḍ, ad d-tɛiwdeḍ. Azul. Takfarinas. Azul. Ɛiwed-d, siwel-d. Ɛiwed-d, siwel-d, ad k-id-sɛeddiɣ dihina. Ad k-id-sɛeddiɣ sihin, ilaq ad d-tessiwleḍ. Ilaq ad d-tɛiwdeḍ. Ɛiwed-d. Tu rappelles. Tu rappelles, dqiqa, dqiqa, dqiqa. Tu rappelles, ɛiwed-d sihin. Bɣiḍ ad k-in-ssiwleɣ. Ad k-in-ssiwleɣ. Nniɣ-ak ɛiwed-d, ɛiwed-d sihin, ad tiniḍ-d awal ma tebɣiḍ ad k-in-ssiwleɣ direct. Voilà, ad ssenseɣ wakini, ɛiwed-d, ɛiwed-d dqiqa kan ad d-tɛeddiḍ. Voilà. Ɛiwed-d, d'accord, ṣaḥa, ṣaḥa. Donc, ad d-iɛiwed Takfarinas, ma yebɣa ad d-yini awal, anda akka Takfarinas, wet, ɛiwed-d. Ma tebɣiḍ. Yezwar-ak-id Takfarinas. Yezwar-ak-id Takfarinas. Yezwar-ak-id Takfarinas. Anda akka Takfarinas? Anda? Anda akka Takfarinas? Akka, donc, malheureusement, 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 voilà, ad neṭṭef Takfarinas, ad neṭṭef Takfarinas. Allô? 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 Azul a Takfarinas. Ur zeɛɛef ara kan, ha? Ur zeɛɛef ara, a Takfarinas, voilà. C'est bon, akkenni. Tella tafat-nni ar sennig. Voilà, syenna, dinna. Awa, tella tafat dinna, tella tafat dinna. Xẓer un côté, akkagi. Un côté, à côté, voilà. Akkenni, c'est bon, c'est bon, c'est bon. C'est bon. C'est bon. Awa, ilaq ad tqerrbeḍ ciṭuḥ. Qerreb-d ciṭuḥ. Awa, ilaq ad tbeddeḍ. Ilaq ad tbeddeḍ. Ilaq ad tbeddeḍ. Allô? Ilaq ad tbeddeḍ. Voilà, akkenni. Awa, tesɛiḍ la lumière sennig uqerruy-ik. Maɛlic, teffɣeḍ-d akkenni, teffɣeḍ-d akkenni. Ur tbuj ara kan aṭas. Qqim kan akkenni, ma yexẓer-d anda ulac une source, l'éclairage sufella, ma ur d-tettbin ara l'image-inek complètement. Voilà. C'est pour ça. Qqim akkenni, qqim akkenni, voilà, akkenni, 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 très bien, mais ur ttbuj ara aṭas. Ssneɣ-k tettbujiḍ aṭas. Akkenni, c'est bien, ruḥ, vas-y, d acu ara ɣ-id-tiniḍ, d acu ara ɣ-id-tiniḍ? Wallah. C'est fini, Michel. Faut enchaîner avec les victoires, il faut enchaîner avec les résultats quand même. Normalement. Ils ont déçu, hein. Là, je suis déçu. Ils ont déçu. Déçu de moi. Wallah. Ah, ouais, ouais. معليش. Là, vraiment, là. Ok, bon courage. Merci, merci. Nniɣ-ak ur ttbuj ara aṭas, qqim deg umkan-ik. D'accord. Ɣef 9 d asawen, ad nuɣal ɣef 9 d asawen. Ɣef 9 d asawen. D'accord, d'accord, à tout à l'heure. صحة. هيا، بقى على خير، بقى على خير. Donc, akka d Takfarinas, Lkanada, i d-issawlen, yetbeɛ-d lmatch, malheureusement, c'est akka. Nekkni xas ar daxel ayyur, xas nettaḍsa, Maca ad rewlen igerdan. Ma yella ad kerseɣ unziw-iw, il faut bien accepter lorsqu'il y a une défaite, heureusement, c'est pas une défaite, c'est un match nul, hein. C'est pas la fin du monde. C'est vrai, neḍmeɛ, yeɛni, ad confirmer le match n iɛeddan contre le Mouloudia. Mouloudia, c'est pas n'importe quoi. Malheureusement, Aḥada texdem un semi-échec à domicile. Donc, voilà. Tura, siwlet-d, win i d-isawlen zgelli, win d-isawlen, iɣawel-d d acu yezwar-it-id Takfarinas. Donc, il fallait, gezmeɣ-as, nniɣ-as ad k-d-ɛiwdeɣ. Donc, il fallait l'appeler. Ad nuɣal takkit ɣef 9 n yiḍ, ma tebɣam ad d-tawim awal, ma tebɣam ad d-tawim awal ɣef le semi-échec-agi, anda ad neqqim tagnit azal ssaɛa d asawen, ad nqeṣṣret, ad nwali d acu d ssebba n waya. Ur neẓra ara les réactions, ma yella wara i d-ifken une réaction, si peut-être ad nsiwel ḥedd les responsables, ma yezmer ad aɣ-d-ifk une réaction. Mulac, voilà, atan Meḥmud, ad aɣ-d-ifk une réaction, Meḥmud. Azul a Meḥmud. Azul a Dda Muḥend Saɛid. Amek, ça va? Ça va cwiya. Ça va, lḥemdullah, twalaḍ, finalement 0 à 0. Voilà. Ah, c'est pas grave, a Dda Muḥend Saɛid. Ouais, ouais. C'est ça le football, a Dda Muḥend Saɛid. Eh, bien sûr, mačči ad trebḥeḍ kan. Il y a des moments forts, il y a des moments. Aṭas i yeccḍen, aṭas i yeccḍen, les équipes, les leaders yeccḍen, atan Muludya texṣer, a Dda Muḥend Saɛid, match nul. Oui. Oui, oui, xedmen akk. Xedmen match nul, donc, donc, yeqqim pratiquement le niveau, yeqqim kan akken akkit, ulac d acu ibeddlen. Ḥaca ulac, mais tidak akk ttanin-t-id a Dda Muḥend Saɛid. Ḥaca Lmuludya i ixesren. Ah, Lmuludya i ixesren, texṣer daɣen CSC deg Belɛebbas. Voilà. Et le MCO, le MCO. Le MCO, a Dda Muḥend Saɛid, azekka leɛben contre, Ah, d'accord, d'accord, 24 ḥeqqa, ouais, ouais, ouais. Azekka dinna i tleɛɛeb. Azekka match, voilà, le SND, le MCO azekka. Ouais, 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 ouais. Eh ben, première mi-temps, a Dda Muḥend Saɛid, l'USMA texṣer contre Beskra. Dinna deg Beskra. Ah, twalaḍ, eh ben, voilà. Donc, les équipes-agi tineggura ukint-id cwiya. Am Cclef, ils ont gagné. Oui. Belɛebbas. C'est-à-dire, akka i ilaq championnat di aseggas-agi a Dda Muḥend Saɛid, va être serré. Donc c'est un statu quo en tête du championnat, c'est ça? Exactement. Ouais. Comme on a réduit un petit peu les points par rapport aux leaders, là, alors, c'est à 17. Par rapport à Lmuludya kan, wama CRB mazal-it, c'est le même niveau. 7 points d'avance. Voilà, 7 points, c'est beaucoup, hein. Ouais. Umbeɛd ad d-uɣaleḍ ɣef 9, ad ten-id-nwali akkit igmuḍen, akkit d acu i trumarkiḍ, akkit. Voilà. D'accord, a Dda Muḥend. D'accord. Ad d-nuɣal ɣef 9, ihi. D'accord, tanemmirt-ik. Merci a Meḥmud. Aya, bqa ɛla xir. Aya, à tout à l'heure. Ṣaḥ. Donc, agi, ad d-nuɣal ɣef 9, ad d-nawi akkit, ad d-nawi le point de situation akkit. Apparemment, c'est un statu quo, parce que Lmuludya texṣer, ḥaca nettat, peut-être, nerbeḥ-d un point par rapport ɣur-s, Lmuludya. Voilà. Donc, il vaut mieux siwlet-aɣ-d s Viber, wi d-isawalen sakini, c'est un problème. Nesɛa un problème sakini. Allô? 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 Ah, voilà. Voilà. Ad d-sawalen, mbeɛd ad d-kupin. Voilà. Allô, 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 a Samir. Allô. Hḍer, hḍer, neɣ ad nɛeddi. Hḍer, neɣ. Voilà. Allô, akin nhedder. Allô. Selleɣ-ak, bien sûr, hḍer. Azul fell-awen. Azul, lɛeslama, parce que ad neḥbes tura, parce que Ça va, Dda Muḥend Saɛid, ça va cwiya? Ça va, lḥemdullah, ça va, i kečči, ça va? Wallah, lḥemdullah. Eh ben, lḥemdullah. Samir si Fransa, Boni. Lɛeslama-k, ça va? JSK, ça va très bien. JSK, c'est que match nul, c'est pas grave. Oui, oui, oui. C'est pas grave. C'est pas grave, ad nerwel ara première fois, aṭas des points, 7 points. Oui, c'est dommage. Inchallah, prochain match, ma neffeɣ kan nerbeḥ, inchallah. Presque xesrent akk les équipes yellan nnig-nneɣ. Oui, oui, inchallah, inchallah, quand même, ad inchallah, Dda Muḥend Saɛid. Ad naf abrid. Voilà. Inchallah. Xuṣṣen les supporters, quoi, les supporters, c'est kan nerbeḥ, mais dommage. Absolument. Eh, c'est dommage, c'est dommage. Voilà. Tanemmirt-ik a Samir. Lkuraj kan, lkuraj. Tanemmirt-ik a Samir. Qqim di lehna, Dda Muḥend Saɛid. Ruḥ d wayeḍ, ruḥ d wayeḍ. Tanemmirt-ik, merci beaucoup. Voilà. Ṣaḥit, ṛḥem walidin. Ṣaḥa, beslama. Ad wen-id-iniɣ kan, c'est pas la peine ad d-tsawlem tura, parce que tura ad neḥbes l'émission, newwi-d le direct akini, juste pour le direct, bac ad tetbeɛem le match. Donc, ad d-nuɣal ɣef 9, ma tebɣam ad nesqerdec tilufa, ma tebɣam ad d-tefkem votre point de vue, d acu i yeǧǧan akka, est-ce que imi ulac les supporters, est-ce que imi d asemmiḍ, est-ce que imi ur d-yewwit ara udfel? Smeḥt-iyi, hein. Parfois, je plaisante avec un sens aigu. Voilà. Donc, akka, c'est dommage, c'est l'occasion bac la JSK ad terbeḥ. C'est beaucoup, hein. Mais finalement, ulac, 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 ulac. Ad nemlil ɣef 9 d asawen, ma tebɣam ad nqeṣṣer, ad neqqimet tagnit akkenni, tanemmirt-nwen, ar tufat, voilà. Voilà. Voilà.